Ziouv Yesu njiec naaiv cuotv seix. Ziouv gouv daaih tengx lungh ndiev baamh mienh. Ziouv gengh korv-lienh hnamv haic baamh gen, weic Ziouv njoux en mbuo duqv bungx nqoi. Tin-Hungh gengh oix fungx ninh ndoh donv, dorh zien baengh orn zoux jauv jaax-jouh. Njoux Ziouv daaih njoux weic maaic mbuo zuiz, bun mbuo haih puix jiu tong Tin-Hungh. Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv oix daaih cuotv seix, laengz guangc Ziouv nyei kuv yiem nyei dorngx. Jiex naaiv baamh gen benx baamh mienh dorn, guangc kuv yiem dorngx daaih njoux baamh mienh. Tongx meih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Yesu, cangx hleix baaux nzung houc Ziouv cuotv seix, ziqc duqv taaih ceng wuov dauh Yesu. Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv oix daaih cuotv seix, laengz guangc Ziouv nyei kuv yiem nyei dorngx. Jiex naaiv baamh gen benx baamh mienh dorn, guangc kuv yiem dorngx daaih njoux baamh mienh. Tov meih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Yesu, cangx hleix baaux nzung houc Ziouv cuotv seix, ziqc duqv taaih ceng wuov dauh Yesu. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, baengh orn nyei yiem naaiv Ziouv Giduc cuotv seix nyei hnoi orqc, fai janx nyei nor Christmas. Laaix bun ziangh hoc meih dorh fin-saeng mbuo Merry Christmas deix baav fai? Ok, laengz zingh oc. Ok aqv. Da'yietv Merry Christmas bun taux yietc zungv oc, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih nyei dongh duqv bieqc daaih buangh doic, yiem ih muonz mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv 12 hlaax 23, 2022, dongh mbuo lauh deix mv duqv buangh ga'naaiv aqv. Zeiz nyei laah. Lauh deix ga'diex la'kuqv loh. Za'gengh lauh haic mv baac za'gengh nyauv haic, nyauv haic. Hnangv nor a'hneiv haic oc, aengx zipv mbuo mienh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo hoqc Yesu cuotv seix nyei hnoi oc, fai hoqc Yesu cuotv seix nyei zipv. Hnangv nor gengh mbuo ih muonz benx a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic, dongh mbuo duqv maaih qangx buangh doic, liuz mbuo maaih qangx duqv juangc jienv hoqc oc. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo yaac zuqc lui-siqv nyei, mbuo nyei zunh doz nyei fin-saeng yaac nyatv jienv ga'naaiv siqv nyei oc, juangc jienv hoqc njien-youh orn-lorqc oc. Hnangv naaic nor mbuo bun fin-saeng mbuo gorngv deix Merry Christmas oc, buang waac fai oc jiu tong caux deix mienh muoz maah oc. Yie fuqv fin-saeng aac. O, baengh orn, baengh orn yiem Yesu cuotv seix nyei hnoi bun taux mienh muoz yietc zungv oc. O, lauh deix mv duqv buangh oc. Hmuangx nyei maa siangx heuc daaih lorz nyei gorngv, mbuo butv wuon nzengc nyei fai? Butv COVID wuon nzengc nyei fai? Mv buatc cuotv lauh haic aqv. Longx nyei fai nor? Gorngv, ov, longx nyei. Longx nyei. Mv duqv kungx hnangv, douc hnoi maaih gong camv daaih oc. Maaih hmuangv wuic la'haaix, jiem fin-saeng mbuo, kaeqv fin-saeng mbuo yaac zuqc bieqc wuic. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei maaih mbenc wuic camv nyungc haic. Mv duqv nduov wuov buangh mienh muoz. Laengz zingh mienh muoz oc. Aengx da'nqaang daaih caux jienv buangh liuz, buatc aengx caux camv nyei duqv fungx nduov wuov Merry Christmas, fungx fangx, fungx mba'nziu laaix daaih bun a'hneiv haic aengx duqv buangh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, juangc jienv a'hneiv nyei hoc Yesu cuotv seix zipv ih hnoi. Laengz zingh oc, yaac Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng aac, Merry Christmas bun deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv gorx, gorngv Merry Christmas bun dauh dauh oc. Yie gorngv caux nduov, a'hneiv njien-youh nyei naaiv jiex Yesu cuotv seix nyei zipv, duqv ih norm leiz-baaix mv duqv buangh baac haiz hnangv gaax buo i buo hlaax mv bei nor. A'hneiv haic duqv aengx da'nqaang daaih buangh mienh muoz doic dauh dauh oc. Caux jienv a'hneiv lomh nzoih nyei njien-youh nyei hoc mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, Guei Liemh fin-saeng, Zanc-Zoih fin-saeng aac, Merry Christmas buangh mienh muoz oc. Ok, a'hneiv haic longx hnyouv Merry Christmas taux yietc zungv mbuo biei biaa dauh fin-saeng mbuo yietc zungv baengh orn nyei jiex Ziouv, mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Yaac a'hneiv buangh mienh muoz ziex dauh bun lunx ih muonz fai duqv bieqc naaiv daaih, mbuo juangc jienv dangh mbuo kauv hoqc liuz douc. Laengz zingh oc, duqv buangh mienh muoz a'hneiv haic. Laengz zingh oc, Zanc-Zoih fin-saeng. Gorx-Kaeqv ni, Merry Christmas bun deix mienh muoz oc. Merry Christmas oc. Zuov taux norm hnoi lauh nyei, duqv yietc hnyangx duqv gorngv nzunc gorngv Merry Christmas nor, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih oc laah. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yaac Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, yaac aengx caux Zanc-Zoih fin-saeng oc. Merry Christmas mbuo yietc zungv naaiv biei, mbuo biei dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Wuov maaih ของขวัญ Christmas bun nyei fai? Maaih, maaih nyei laah, lengc jeiv nyei bun meih mv bei. Mienh muoz hnamv daaih orqc, mbuo yiem naaiv Christmas nyei qangx mbuo orqc, mbuo mouz dauh duqv zipv orqc jaaix haic nyei zingh nyeic, se Ziouv Yesu Giduc dongh Tin-Hungh ganh paaiv jiex naaiv baamh gen daaih orqc, benx jaaix jiex nyei zingh nyeic dongh mbuo dauh dauh duqv zipv nyei orqc. Hnangv naaic laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz aac, bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, fih hnangv nyei orqc, juangc jienv zatv fungx bun mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz, jiu-baang doic, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv yiem naaiv ih muonz Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoc orqc, hoc Yesu cuotv seix zipv fai hoc Christmas. Lengc jeiv nyei ih muonz nyei hoc dauh orqc, Yesu cuotv seix nyei hnoi liuz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv taux buo joux domh waac yiem naaiv Christmas gu'nyuoz nor ga'kaeqv. Wuov buo joux domh waac nor zuov jienv mangc gaax, yiem wuov hnangv daaih mv deix buo joux waac nor yiem wuov Ging-Sou se gengh longc jienv nyei waac lorqc. Gengh longc jienv nyei waac hnangv daaih fin-saeng mbenc daaih. Zuov jienv muangx aqv laah, za'gengh zuov jienv muangx. Hnangv naaiv mienh muoz yietc zungv zuov jienv muangx oc, zuov jienv muangx. Ok, hnangv nor mienh muoz, yiem naaiv fih hnangv nyei yie mbuo oix bun meih mbuo yaac jiu tong deix fiev deix nzaangc daaih oc, jiu tong Merry Christmas orqc fai fiev gorngv, tov Yesu, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih oc, yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv. Yaac duqv nyei orqc fai mbuo oix zatv deix fungx deix fangx gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv daaih orqc. Hnangv naaiv nor tov jiu tong deix oc, orqc fiev nzaangc Merry Christmas bun doic orqc, zatv fiev bun naaiv orqc, dapv jienv naaiv liuz bun mbuo duqv benx buang waac bun doic nyei jauv kaeqv. Wuov mv gorngv bun yie mbuo fai bun yietc zungv yiem naaiv nyei mienh fai nor, bangc mv norm hnoi orqc, longc naaiv dienx taaih nyei qangx. Ndau wuov hnangv gorngv mbuo mienh waac hnangv nor gorngv อวยพร bun dauh dauh naaic, buang waac, buang waac laanh bun laanh oc. Mbuo tengx jienv buang waac laanh bun laanh. Hnangv lengc jeiv nyei jangx zuqc yietc diuh nzung ninh gorngv, 290 nzung ndaauv wuov ninh gorngv, tov bun meih duqv baengh orn yiem naaiv cuotv seix zipv. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv jiex zipv nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv jiex zipv nyei hnoi. Ga'kaeqv njien-youh orn-lorqc, orn-lorqc njien-youh benx mbuo yietc zungv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo hiuv duqv taux gorngv Ziouv Yesu benx zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun njiec taux naaiv baamh gen weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic nor, dauh dauh dongh duqv sienx duqv hiuv taux nor, benx haaix nyungc orn-lorqc haic nyei fienx, njien-youh haic nyei fienx, hnangv jangx zuqc wuov ga'kaeqv yiem Ging-Sou nyei waac, Lugaa Sou da'2 zaang da'8 yiemc dongh taux 14 yiemc Ging-Sou waac gorngv, wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix maa-zouh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Wow, laengz zingh meih doqc mv yiemc Ging-Sou orqc, naaiv za'gengh buatc longx haic nyei. Qangx duqv doqc Ging-Sou nor gengh haiz buatc zien taux Giduc cuotv seix nyei hnoi. Za'gengh yiem Ging-Sou hnangv maaih zien mbuox oc. Diuh norm dorngx diuh buonv sou nor gorngv nyei, mv baac gorngv taux nor gorngv jaav nyei jauv, mv baac Ging-Sou gengh gorngv zien nyei jauv. Longx haic laah, laengz zingh meih doqc yiem Ging-Sou. Ok, nor ga'kaeqv ndaangc mbuo oix jiez gorn mbuo oix juangc jienv orqc, muangx yietc diuh nzung dongh Ndakv Nang Se jiu-baang duqv mbenc daaih nyei O Cing-Nzengc Muonz orqc. O Cing-Nzengc Muonz mbuo mangc gaax yiem naaiv, naaiv deix nzung nyei eix leiz hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc, ga'kaeqv. Mbuo gorngv diuh nzung O Cing-Nzengc Muonz naaiv orqc. Aeqv, zeiz nyei oc, yiem Ndakv Nang Se jiu-baang fai? Yiem Ndakv Nang Se jiu-baang. Yie laah, yie mv hiuv duqv gorngv naaic yiem Ndakv Nang Se jiu-baang fai naaic, yie hiuv duqv Zanc Fin fin-saeng jiu-baang. Zeiz nyei oc, Zanc Fin fin-saeng yiem Ndakv Nang Se jiu-baang oc. Hnangv naaiv nor mbuo oix juangc jienv orqc, hoqc Ziouv Tin-Hungh orqc, O Cing-Nzengc Muonz orqc. Lengc jeiv nyei laengz zingh wuov dauh ndau wuov heuc ga'naaiv, yie heuc Di Viv a'hneiv naaiv lorqc. Ninh nyei Facebook mbuox zien, ninh maaih ninh zien mbuox nyei, se laengz zingh meih oc, laengz zingh meih nqaapv mv deix ndau wuov, ndau wuov lengc jeiv nyei baaux nzung daaih nor, nqaapv benx fangx, benx ndau fangx nangh daaih bungx cuotv hnangv. Weic zuqc se gorngv heuc ndau wuov daaih cuotv daaih gengh baaix yiem naaiv nor, ninh weic zuqc ninh qiex mv nangc yaauc nor, se daaih hnangv yie mbuo hnangv naaiv nor zoux oc. Hnangv nor mbuo muangx mv diuh nzung oc. Hnangv nor dengv jienv muangx. oc, za'gengh laengz zingh mv guanh ndau wuov baaux nzung nyei guanh orqc, zorng-zuqv yaac yaauc, qiex yaac yaauc, baaux duqv nzung yaac yaauc, se laengz zingh camv haic aqv. Laaih meih muangx liuz hnangv haaix nor? O, zeiz nyei orqc, diuh nzung gorngv, o, cing-nzengc muonz lungh ndiev longc jienv haic nyei muonz, wuov norm ziangh hoc se Njoux Ziouv daaih cuotv seix. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, gengh benx maaih nyungc maaih jaax-zinh, gengh benx longc jienv haic nyei ziangh hoc, dongh mbuo duqv daaih juangc jienv hoc orqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei qangx. Lengc jeiv nyei orqc, mbuo naaiv oc se orqc Đắk Nông se jiu-baang orqc, Zanc Fin Fin-Saeng wuov norm jiu-baang, mv baac ih muonz orqc Zanc Fin Fin-Saeng mv duqv daaih taux naaiv caux mbuo bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic zuqc Zanc Fin Fin-Saeng orqc ninh oix zuqc mingh zunh doz orqc hnangv naaic nor. Hnangv naaiv norm ziangh hoc ndaangc mbuo aengx mingh borqv jienv mingh orqc, mbuo tov Guei Liemh Fin-Saeng oc dorh mbuo daux gaux orqc, daux gaux laengz zingh Tin-Hungh caux jienv tov ninh ganh bun mbuo duqv zipv njien-youh baengh orn orn-lorqc yiem ih muonz dongh mbuo juangc jienv hoc Yesu cuotv seix nyei hnoi orqc. O, naaiv mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Yesu aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih. Yie mbuo yiem naaiv duqv juangc jienv njien-youh, juangc jienv gorngv taux meih Njoux Ziouv cuotv seix nyei jauv, juangc jienv muangx kuv muangx haic nyei nzung, ceng taux meih nyei hnamv, meih nyei en bun yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo lungh ndiev mienh dongh naaiv deix ziangh hoc, aav lamh deix dauh dauh zungv hiuv duqv naaiv benx dongh wuov Christmas nyei ziangh hoc. Mv baac maaih camv nyei gorngv maiv hiuv duqv gorngv naaic maaih haaix nyungc eix leiz, maiv hiuv duqv gorngv benx Njoux Ziouv cuotv seix daaih njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv oc, bun Ziouv ganh nyei kuv fienx, maiv gunv yangh naaiv dienx taaih fai yangh mienh fai fin-saeng fai yangh haengh douh fai yangh TV fai haaix nyungc yaac baac, tov Ziouv bun Ziouv nyei njoux en nyei kuv fienx taux dongh wuov dauh dauh lengc jeiv nyei dongh maiv hiuv duqv Ziouv wuov deix, haih duqv haiz Njoux Ziouv cuotv seix daaih njoux ninh mbuo, yaac bun ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv, haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Yaac fih hnangv nyei, bun taux dauh dauh yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh, yie mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic weic zuqc yie mbuo hiuv duqv meih Njoux Ziouv cuotv seix daaih njoux liuz yie mbuo aqv. Yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv dorngx yiem meih. Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo cingx daaih duqv juangc jienv yietc zungv nyei, maaih deix baaux nzung, maaih deix zoux zingh ginx, maaih deix zunh Ziouv nyei kuv fienx bun yie mbuo nitv yie mbuo nyei mienh hiuv. Yaac yiem naaiv dienx taaih yaac hnamv jienv gorngv mingh duqv jangv nyei, bun taux ziex norm guoqv nyei mienh muoz duqv muangx. Liemh sienx nyei yaac oix ninh mbuo nyei hnyouv, liemh maiv sienx nyei yaac haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Ziouv, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih. Yie mbuo hnangv naaiv dorh ziec Ziouv nyei en aqv. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, laengz zingh oc. Orqc, laengz zingh Guei Liemh Fin-Saeng. Yaac laengz zingh yaac fih hnangv nyei oc. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh duqv jiu tong fienx songx fungx waac daaih gorngv Merry Christmas orqc, dauh Zanc Guei Zou orqc, fih hnangv nyei orqc, duqv ziex dauh duqv fungx waac daaih gorngv Merry Christmas oc. Orqc, ziex dauh nyei yaac duqv fungx biangh daaih orqc, yaac gorngv tov Ziouv Yesu ceix fuqv oc. Yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei qangx orqc, hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Naaiv Cien Bung ninh gorngv baengh orn Yesu cuotv seix zipv bun taux dauh dauh oc. Orqc, นุชดา รุ่นจิตติ yaac gorngv สุขสันต์วันคริสต์มาส Christmas nyei qangx tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yaac goux beu dorh dauh dauh oc. Nor, laengz zingh haic dauh dauh dongh duqv jiu tong waac bieqc daaih orqc. Hnangv naaic nor ga'kaeqv mbuo aengx muangx diuh nzung juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Diuh nzung se yiem Portland jiu-baang orqc. Hnangv naaic nor, maaih i diuh nzung orqc, baaux borqv jienv fai ga'kaeqv. Zeiz nyei bei, mbuox ndau wuov, bun laah bun ziangh hoc yaac fuqv fin-saeng gorngv dien jiez gorn nyei waac maah. Diuh nzung yiem ndau wuov yaac fuqv fin-saeng nyei jiu-baang daaih. Naaiv tov ga'san gorngv dien oc. Koi dangh maiv oc. Koi maiv. Laengz zingh Tin-Hungh bun Portland jiu-baang mienh muoz yaac maaih buonc caux jienv yiem naaiv dienx taaih baaux nzung, benx fungx baengh orn, fungx orn-lorqc, fungx njien-youh bun mienh muoz yietc zungv dongh juangc jienv bieqc daaih muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Tov mv deix nzung benx buang waaic nyei nzung, benx fungx orn-lorqc baengh orn bun mienh muoz caux jienv oc. Mbuo mingh muangx oc. Ov laaih, mbaix buoz bun deix fin-saeng mbuo jiu-baang oc. Laaih mbaix buoz. Gengh se faaux duqv yaauc gau yaac nzueic gau, jiu-baang yaac nzueic gau. Haaix zuqc haaix zanc haih mingh duqv taux norm jiu-baang, beiv ndongc haaix go ndongc haaix faaux nangv hiuv. Caux jienv a'hneiv, caux jienv ninh mbuo orqc, caux jienv laengz zingh orqc, naaiv norm Portland jiu-baang oc. Laengz zingh yie fuqv fin-saeng, laengz zingh yie fuqv fin-saeng hnamv laaix. Ok. Hnangv naaiv nor ga'kaav aengx maaih nzung, aengx maaih lengc jeiv nzung nyei mv baac yiem norm coc mbuo orqc, bun qangx yie fuqv fin-saeng orqc, zunh doz ndaangc, muangx doz ndaangc liuz dangh mbuo aengx daaih nqaang daaih juangc jienv aengx muangx nzung orqc, aengx caux jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc, ga'kaav. Muangx doz ziangh hoc nduov wuov, fin-saeng maaih camv dauh oix gorngv deix laengz zingh Tin-Hungh fai zingh ginx nangv nangv nyei fai ndaangc fai? Yie gorngv ndaangc maah, nduov wuov, laengz zingh Tin-Hungh dongh nduov wuov, ih hnoi gorngv loc yie jiex Zingh Haiv nzuonx daaih laah. Jiex Zingh Haiv gorngv loc nzuonx daaih mingh koi mienh cai-doix wuic, gorngv loc nzuonx daaih biauv, se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jauv oc. Zien-zien a'hnoi, a'hnoi nqa'haav aax niouv jienv cie cuotv aqv, mv baac se jauv ba'laqc go jiex ndaangc. Yiem nduov wuov jiex Zingh Haiv yiem Maiv Saaix naaic njiec taux naaiv Sien Lorh nor, yie mangc wuov ninh mbuo gorngv nor, maaih 960 norm nduov wuov dongc fai la'bieiv-mbaengx. Za'gengh jauv ndaauv haic nor, yie daaih taux domh jauv yie hitv kuonx liuz naaiv aengx, ndorm aengx jiez sin daaih aengx borqv jienv daaih taux naaiv Sien Lorh se laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh dorh jienv. Mingh wuov jiex bung nor za'gengh juangv nyei orqc, mv baac nzuonx daaih taux biauv nor se, ndiev Sien Lorh nor se yuoqv nyei, se laengz zingh. Tin jaa yie buatc nduov wuov dauh baav gorngv loz qaqv nor, ninh gorngv ninh mv baac taux biauv daaih nor, laaih mv baac mingh norm wuic nyei orqc haic. Haaix dauh fin-saeng maaih deix laengz zingh Tin-Hungh fai gorngv deix fai, qiex tong waac fai? Guv Lien fin-saeng aac, maaih deix hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh fai oc, yietc hnyangx jiex daaih orqc. O, nduov, saauv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Yesu ceix bun mbuo nyei en saauv mv nzengc lorqc, mv baac za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nduov. Yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, Tin-Hungh ganh tengx jienv longx nyei. Aengx duqv buangh mienh muoz eix naaiv, naaiv gauh hiuv duqv gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu, duqv ninh daaih njoux mbuo nzunc nzunc taux Yesu cuotv seix nyei zipv se lengc jeiv nyei a'hneiv njien-youh. Naaiv se dongh wuov gorngv naaiv nangv nyei nor hlo haic nyei zingh nyeic orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Ok, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Zanc zoih fin-saeng ni orqc, maaih yietc hnyangx jiex daaih maaih hnyouv oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh fai oc? Yie ganh nor gorngv taux laengz zingh nor, se daaih laengz zingh mv liuz oc. Tin-Hungh nyei en camv haic. Wuov maaih joux mbuo yietc hnyangx, yietc hnyangx duqv haaix nzunc hnangv. Gorngv Merry Christmas naaic, wuov mbuo nyei a'hneiv se mbuo maaih dauh Njoux Ziouv cuotv seix daaih weic mbuo. Mbuo a'hneiv naaic lorqc, baengh orn nyei naaic, mbuo njien-youh nyei naaic, laengz zingh bun mienh muoz caux jienv baengh orn, laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv. Nor nqa'haav laai ndaangc orqc, oix bun fuqv fin-saeng taan Ging-Sou nyei waac oix zunh doz yiem ih muonz nyei zunh doz gorngv buo joux domh waac yiem Christmas naaiv fih hnangv nyei gorqv-kaeqv. Ih ganh nza'hmien buonc yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv norm hlaax saeng-nyeic wuov hnoi orqc, cuotv mungv naanv mingh orqc, liuz aeqv, duqv mingh hoqc nzung yiem Zingh Maix faaux Zingh Haiv liuz aeqv, aengx jiex taux Việt Nam deic-bung koi orqc cai-doix wuic, liuz aengx da'nqaang taux daaih orqc, yiem Taiv deic koi cai-doix wuic, cingx lo aanx kapv cie yiem Zingh Haiv nzuonx taux naaiv mungv naanv biaa norm lengh orqc, lungh muonz zanc orqc, biaa norm lengh nqa'haav aanx lungh muonz zanc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aav lamh yietc hlaax nyieqc dongh cuotv biauv mingh orqc, mv baac Tin-Hungh ganh ziouc goux beu dorh jienv jauv zaangc mingh nzuonx orqc, maaih qaqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yaac aengx dorh jienv orqc maaih mienh mbenc mienh daaih tengx yie orqc, dorh mangc ga'ceng mbuo, meih mbuo se Pinali orqc, ninh yiem Singapore duqv nzuonx naaiv Taiv deic daaih yiem naaiv mungv naanv caux meih caux ga'ceng mbuo yiem orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en orqc, bun taux mbuo yietc hnoi jiex hnoi orqc, ga'kaeqv. Laaih yie buatc meih za'gengh kouv nyei lorqc, buatc meih mv norm hlaax naaiv za'gengh buatc meih tiux zoux Tin-Hungh nyei gong ziex norm ziex norm dorngx, buatc meih tiux kouv nyei, mv baac buatc Tin-Hungh tipv qaqv meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv gauh longx. Hnangv naaic nor se aengx maaih qaqv nyei, aengx maaih i norm wuic yaac mingh duqv nyei oc. Ok, liuz fih hnangv nyei, njang hnoi mingh oc, yietc norm laangz Namh Pan oc, caux Namh Pan jiu-baang caux oc jiu-baang doic mbenc Yesu cuotv seix zipv. Liuz 25 hnoi oc, yiem naaiv Mungv Naan deic yaac aengx mbenc Yesu cuotv seix zipv caux jiu-baang doic oc. Naaiv se benx dongh mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc liuz fih hnangv nyei Tin-Hungh ganh yaac tipv qaqv bun mbuo oc, yietc hnoi gauh yietc hnoi longx gorqv-kaeqv. Nor se bun deix yie fuqv fin-saeng gorngv deix, yietc hnyangx jiex daaih nyei waac Tin-Hungh hnangv nor dorh fai laengz zingh Tin-Hungh fai liuz nor aengx borqv jienv Ging-Sou mingh maah. Yietc liuz laengz zingh Tin-Hungh maiv liuz yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo duqv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, ninh wuov benx mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh, bun mbuo ndutv zuiz-nipc, dongh wuov mbuo horpc zuqc duqv zipv Tin-Hungh dingc zuiz, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, duqv Tin-Hungh nouz jienv, mv baac mbuo duqv Tin-Hungh, Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen daaih laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv bungx nqoi, benx ndau wuov orn-lorqc njien-youh haic nyei. Dongh naaic aqv, mbuo mv zuqc Tin-Hungh nouz, mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh sieqv, aengx duqv zipv ninh nyei en jaa jienv ndorm muonz mbuo nyei maengc, duqv ninh ceix en ceix baengh orn bun mbuo, ceix orn-lorqc bun mbuo, dorh mbuo, yienx mbuo, bun mbuo maaih qangx dorh mbuo nyei kuonx hnyouv nyei jauv fai mbuo nyei sic fai mbuo nyei aqc nyei jauv ngoic sic la'haaix daaih jouh ninh. Ninh yaac gengh hnoi-hnoi mangc mbuo, muangx mbuo. Naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh haic. Gorngv maiv liuz, gorngv taux laengz zingh nyei jauv, hnoi-hnoi duqv Tin-Hungh ziux goux mbuo. Daux ziex Tin-Hungh orqc. Liuz aengx oix tov borqv jienv mingh diex naaiv, gorngv taux ndau wuov Yesu cuotv seix zipv nyei jauv-louc bun mienh muoz oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux buo joux domh waac yiem Christmas nyei hnoi. Naaiv deix buo joux domh waac, naaiv gorngv taux buo joux domh waac naaiv gengh benx ninh nyei Christmas nyei gorn-ndoqv, Christmas nyei gorn-baengx aqv, benx Christmas nyei zien eix leiz aqv wuov nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv baamh gen haih longc naaiv Christmas mingh benx saeng-eix nyei jauv. Maaih deix mv sienx nyei mienh muoz yaac houc Christmas hnoi mv baac dorh mingh benx nauc nyitc njien-youh yiem ndau wuov hopv diuv nqin fai mingh bar, mingh club la'haaix, mingh cangx heix, mingh zoux mv zongx wuov mv zeiz longx nyei jauv liuz aengx hoic ganh nyei maengc camv nyei. Mv baac naaic se mv zeiz hoc duqv horpc nyei Christmas. Mv baac aengx maaih mienh camv nyei ziex waanc-waanc ziux nyei mienh yiem naaiv ndau wuov lungh ndiev, dongh wuov gengh zieqv duqv Ziouv Yesu, yaac gengh duqv seix mueiz mv deix buo joux domh waac nyei hatc maaz nyei qaqv nyei lingc tengx zuqc ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo duqv maengc goiv yienc daaih aqv, gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih cuotv seix naaiv baamh gen. Liuz ninh mbuo gengh duqv zipv ndau wuov orn-lorqc baengh orn, njien-youh yiem ninh mbuo nyei maengc aqv, gengh longc hnyouv haic a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Corc maiv daan laengz zingh yiem naaiv Christmas nyei ziangh hoc hnangv, hnoi-hnoi laengz zingh Tin-Hungh, muonz-muonz laengz zingh Tin-Hungh, muonz-muonz ndau wuov hnoi-hnoi fungx ninh mbuo nyei maengc gan Ziouv Yesu, benx Yesu nyei nyunc, benx Yesu nyei bou, nyunc bun ninh mbuo ziangh seix zoux puix zoux ei Ziouv Yesu. Hnangv nor, naaiv se weic haaix diuc? Weic zuqc wuov zien Christmas nyei eix leiz ninh mbuo duqv seix mueiz, yaac mv deix buo joux waac nyei domh eix leiz duqv njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv, duqv zoux gong, duqv tiuv, duqv goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, cingx daaih maaih naaiv ndau wuov orn-lorqc a'hneiv haic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daan mv seix mienh hnangv, deix seix se jienv mbuo maaih wuonv nyei dorngx, maaih ndau wuov lamh hnamv lamh kaux, gorngv mbuo mv zuqc nza'heix taux mbuo daic mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc taux mbuo cuotv naaiv baamh gen, mbuo aengx duqv deix seix yietc liuz nyei maengc mbuo caux Tin-Hungh yiem. Yietc zungv naaiv se benx deix buo joux domh waac nyei hatc maaz nyei qaqv nyei lingc nyei eix leiz. Naaiv yaac tov ndongc naaiv qangx, naaiv norm qangx porv mengh bun mienh muoz yiem naaiv Christmas nyei hnoi. Da'yietv joux se Yesu, Yesu joux waac, joux waac benx yietc norm mbuox, yietc norm mbuox. Mbuo mangc gaax, naaiv joux waac yiem haaix daaih? Bun mbuo mangc da'faam wuov kuaaiv fangx ndaangc oc. Liuz da'nqaang daaih mangc da'nyeic kuaaiv fangx orqc. Naaiv joux waac se ndau wuov fin-mienh daaih buangh Yosepv, daaih buangh Yosepv, mbuox Yosepv. Ninh hnangv naaiv gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aac, maiv dungx gamh nziex gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv joux waac se ndau wuov fin-mienh, Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih mbuox Yosepv, weic zuqc Maa^li^yaa maaih sin, yiem Yiutai Mienh nyei leiz-fingx naaic, se Yosepv duqv mingh gorngv ziangh Maa^li^yaa mi'aqv. Ninh mbuo nyei leiz-fingx naaic 1 hnyangx gu'nyuoz naaic, gorngv ziangh liuz bun mbuo maaih ziangh hoc 1 hnyangx gu'nyuoz se daaih gapv huon dorng jaa. Yiem naaic 1 hnyangx gu'nyuoz naaic, se dorh naaic daaih seix mangc gaax, mv dauh sieqv naaiv se mingh toi gu'nguaaz nyei fai. Ninh mbuo, Maa^li^yaa se benx cing-nzengc nyei mienh, mv gaengh bueix jiex dorn. Mv baac gorngv ziangh daaih longc 1 hnyangx gu'nyuoz, ndongc mangc gaax, mv dauh sieqv naaiv mingh toi gu'nguaaz nyei fai, fai maaih sin nyei fai. Se gorngv yietv maaih sin nor, bun cing kaux mv dauh sieqv naaiv mv ziepc zuoqv hnyouv aqv. Ninh mv za'gengh hnamv Yosepv aqv. Ninh aengx maaih sin. Hnangv nor nor, wuov Yosepv maaih leiz guangc ninh, maaih leiz leih ninh, mv longc ninh duqv aqv. Naaiv m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei. M'jangc dorn yaac zuqc ziepc zuoqv hnyouv bun m'sieqv dorn. Liuz longc naaiv 1 hnyangx gu'nyuoz meih mangc yie, yie mangc meih nyei maengc. Mv baac mbuo hiuv duqv Maa^li^yaa maaih sin mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih mbuox ninh gorngv, Maa^li^yaa aac, Tin-Hungh, meih oix maaih norm sin, liuz meih oix maaih dauh dorn. Maa^li^yaa gorngv, Yie hnangv nor haih maaih norm sin? Weic zuqc yie mv caux m'jangc dorn bueix jiex. Mv baac fin-mienh mbuox ninh gorngv, Singx Lingh oix yiem jienv meih, bun meih maaih norm sin, yiem Tin-Hungh daaih, yiem Singx Lingh njiec daaih caux Maa^li^yaa yiem. Hnangv naaic, nqa'haav Yosepv buatc gorngv Maa^li^yaa maaih sin aqv, ninh yaac ndau wuov haiz nyaiv haic, ndortv haic mengh dauh, weic zuqc ninh nyei gong-waac mienh maaih sin mi'aqv. Ei ninh mbuo Yiutai nyei leiz, hitv dangh mienh camv yaac gorngv ninh, cien-ceqv yaac gorngv ninh, zuangx laangz mienh doz hiuv duqv ninh mbuo gorngv ziangh wuov yaac gorngv ninh. Ninh hnamv jienv bingx jienv oix guangc Maa^li^yaa. Ninh hnamv jienv bingx jienv guangc Maa^li^yaa. Liuz wuov Tin-Hungh nyei fin-mienh ziouc daaih mbuox ninh, mbuox ninh gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aac, maiv dungx gamh nziex gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx ninh wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv dauh joux waac oix bun mbuo zieqv duqv, oix bun mbuo jangx yiem naaiv Christmas hnoi se Yesu joux waac orqc. Mbuo da'nqaang da'mangc da'nyeic kuaaiv fangx, Yesu maaih haaix nyungc eix leiz? Fin-mienh gorngv ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Yosepv oix zuqc cuotv mbuox heuc Maa^li^yaa duqv wuov dauh dorn heuc Yesu. Yesu maaih haaix nyungc eix leiz? Yesu se Hebrew waac heuc Yo^su^waa. Yo^su^waa, mbuo jangx duqv, Yesu mienh jangx duqv Yo^su^waa nyei fai? Yo^su^waa se dongh wuov caux jienv Mose dorh I^saa^laa^en Mienh, Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mv zuqc zoux Faalo nyei hungh. Liuz aeqv, Mose dorh jienv ninh mbuo mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv baac Mose mingh gau, Mose mv duqv dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh Tin-Hungh laengz ngaengc waac deic-bung. Mose daic ndaangc. Yo^su^waa benx dorh jienv ninh mbuo div Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh mingh taux wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Hnangv naaic, Yo^su^waa se doix zuqc Jaa-Gikc waac gorngv wuov Yesu se dongh maaih eix leiz gorngv njoux Ziouv fai Ziouv njoux mbuo lungh ndiev mienh. Yesu naaic benx Ziouv njoux mbuo lungh ndiev mienh fai njoux Ziouv. Hnangv naaic, Yesu mv joux waac cingx daaih benx maaih eix leiz haic bun taux mbuo lungh ndiev mienh, weic zuqc mbuo lungh ndiev mienh maaih zuiz, zuqc Tin-Hungh nouz jienv. Mbuo maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv mbuo, maiv haaix nyungc leiz, maiv haaix nyungc haih njoux duqv mbuo, weic zuqc mbuo maaih zuiz. Mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv. Mbuo taux mbuo daic, mbuo zungv oix zuqc bun Tin-Hungh, mingh buangh Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh zungv oix zuqc dingc zuiz, siemv zuiz mbuo ndortv deic nyuoqc. Maiv haaix nyungc haih tengx duqv mbuo. Mbuo ganh yaac tengx mv duqv mbuo. Zinh nyaanh yaac tengx mv duqv mbuo. Se gorngv mbuo mingh zaangc, beiv hnangv se gorngv mbuo mingh zaangc houh siangx nyei jauv, Buddha fai ศาสนาพุทธ fai, ninh yaac mv haih tengx duqv mbuo. Mbuo mingh baaix miuc yaac mv haih tengx duqv mbuo. Weic haaix diuc? Yaac tov mbuox mbuo oc, yie benx fu'jueiv wuov zanc yie yaac mingh hoqc jiex naaiv zoux houh siangx nyei jauv. Mbuo hiuv taux gorngv taux mbuo daic mingh, wuov houh siangx nyei wuov พระพุทธเจ้า naaic ninh njaaux hnangv nor oc. Houh siangx dongh wuov liepc naaiv, houh siangx diuh leiz naaiv ninh gorngv, meih zoux longx duqv longx, zoux ciouv duqv ciouv. Ni, meih zoux longx duqv longx, zoux ciouv duqv ciouv. ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว. Se gorngv mbuo nyei seix mbuo zoux longx, mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo zoux ciouv, mbuo duqv ciouv. Mv baac mbuo baamh mienh dauh dauh, Ging-Sou gorngv mbuo baamh mienh dauh dauh maaih zuiz, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc gong. Mv maaih dauh zoux longx, zoux deix longx, zoux deix ciouv zorpc jienv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv zungv daaih duqv ciouv hnangv. Hnangv naaic mbuo zaangc houh siangx nyei leiz naaic mbuo daic mingh, ninh mbuo bun houh siangx dorh suiz ndoh jienv mbuo nyei benv, suiz ndaauv nyei, houh siangx ken jienv mbuo nyei sei nyei benv mingh taux buov nyei dorngx, dorh mingh lorngx jienv gu'nguaaic zaangh gu'nguaaic. Ndaangc oix diemv douz buov mbuo nyei sei, houh siangx hnangv nor gorngv, meih zoux longx daaih meih duqv longx oc. Se gorngv meih zoux ciouv daaih meih zuqc mingh duqv ciouv ei meih zoux nyei sic. Ni, mv maaih njoux, daaih yiem mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo zoux longx mbuo duqv longx, mbuo zoux ciouv mbuo duqv ciouv. Ninh mv laengz gorngv ninh haih daaih guangc mbuo nyei zuiz, ninh mv laengz gorngv ninh haih daaih njoux mbuo. Ninh ei mbuo ganh zoux nyei sic. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh maiv dauh haih zoux longx yietc liuz. Mbuo yiem Aa^ndam Haawaa daaih mbuo maaih zuiz nyei buonv yiem jienv mbuo nyei nziaamv-saqv. Mbuo daaih kungx zoux mv puix Tin-Hungh, maiv doix Tin-Hungh nyei eix hnangv, zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv hnangv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv benx zuiz-mienh. Mbuo qiemx zuqc Yesu norm mbuox, Yesu wuov dauh, weic zuqc Ziouv Yesu, ninh nyei mbuox maaih eix leiz gorngv njoux lungh ndiev mienh. Ninh oix daaih njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv zuiz. Weic haaix diuc Yosepv oix zuqc cuotv mbuox Ziouv Yesu, Yesu gorngv heuc Yesu? Weic haaix diuc Yosepv oix zuqc cuotv mbuox wuov dauh dorn ndoh cuotv seix naaiv mbuo houc nyei hnoi naaiv gorngv heuc Yesu? Weic zuqc ninh oix njoux lungh ndiev maanc mienh leih ndutv zuiz-nipc. Mienh muoz-doic, se gorngv mienh muoz dongh mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh, corc mv gaengh ndo wuov duqv ndutv mbuo nyei zuiz-nipc, mbuo corc gamh nziex jienv, gamh nziex jienv Tin-Hungh, gamh nziex taux mbuo daic mingh mbuo mv maaih njoux. Zeiz aqv, mienh muoz gamh nziex horpc aqv. Weic zuqc se gorngv mbuo mv gaengh maaih Ziouv Yesu nor, mbuo za'gengh mv maaih njoux. Yesu ganh nduqc dauh hnangv dongh njoux lungh ndiev mienh. Yesu dongh wuov yiem Tin-Hungh daaih, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, dongh wuov haih guangc duqv mbuo nyei zuiz wuov dauh se dongh Yesu ganh hnangv. Mienh muoz jangx duqv nyei fai? Maaih hnoi nor, ndo wuov ninh mbuo dorh butv baengc-mbai nyei mienh mingh lorz Yesu zorc. Aeqv, mienh camv weih jienv Yesu, mv maaih jauv bieqc Yesu yiem wuov biauv gu'nyuoz. Ninh mbuo caeqv biauv-ngorh, bungx wuov baengc-mbai mienh njiec Yesu nza'hmien, bun Yesu zorc. Yesu yietv buatc ninh mbuo hnangv naaic nor zoux, Ziouv Yesu gorngv, buatc taux ninh mbuo sienx fim, gengh ndongc naaic sienx, siangx caeqv mienh nyei biauv-ngorh daaih bungx dauh baengc-mbai mienh njiec. Baac Ziouv Yesu gorngv mbuox dauh baengc-mbai mienh, Meih nyei zuiz yie guangc liuz aqv. Yiutai Mienh hiuv duqv gorngv maiv dauh haih guangc mienh nyei zuiz, cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv. Zoux nyungc Yesu gorngv haih guangc wuov dauh baengc-mbai mienh nyei zuiz. Liuz aeqv, ninh mbuo gorngv Yesu naaic wuov ki Tin-Hungh, gorngv ninh benx Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, Yie oix bun mbuo hiuv duqv yie se benx Tin-Hungh. Yie maaih lingc maaih leiz guangc mienh nyei zuiz. Hnangv Ziouv Yesu gorngv mbuox wuov dauh baengc-mbai mienh, Jiez sin daaih, ndaam jienv meih nyei jiuc nzuonx aqv. Wuov dauh baengc-mbai mienh gengh jiez sin daaih ndaam jienv jiuc nzuonx, bun cing gorngv Ziouv Yesu maaih lingc maaih leiz haih guangc wuov dauh baengc-mbai mienh nyei zuiz. Maiv daan mbuo naaic hnangv, haih zorc wuov dauh baengc-mbai mienh dongh wuov yietc liuz bueix jienv wuov jiuc, maiv haih yangh jauv, haih duqv nquaqv sin daaih yangh jienv jauv nzuonx. Naaiv bun cing taux gorngv Ziouv Yesu gengh maaih lingc guangc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ziouv Yesu benx njoux lungh ndiev mienh haih ndutv zuiz-nipc. Maiv dauh haih guangc duqv lungh ndiev mienh nyei zuiz cuotv liuz Tin-Hungh ganh. Tin-Hungh ganh nyei ndoqc Dorn, dongh duqv lingc yiem Tin-Hungh daaih guangc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv gorngv, yie daic ih hnoi duqv mingh caux Tin-Hungh yiem ih hnoi, yie mv maaih zuiz aqv, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Mienh muoz-doic, yiem Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, cuotv liuz Yesu nyei mbuox, maiv haaix norm mbuox bun lungh ndiev mienh haih duqv njoux. Cuotv liuz Yesu nyei mbuox, maiv haaix norm mbuox, Tin-Hungh mv bun haaix norm mbuox haih njoux duqv lungh ndiev mienh. Hnangv nor kungx maaih Ziouv Yesu ganh naaiv haih njoux mbuo lungh ndiev mienh ndutv mbuo nyei zuiz-nipc. Ninh hnangv nor njoux mbuo, ninh laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax ndaam mbuo nyei zuiz. Liuz zorqv mbuo nyei zuiz bun ninh ganh ndaam jienv. Liuz aeqv, haaix dauh kaux ninh, dongh ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, wuov dauh duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic, mv baac mbuo kaux Yesu zoux ziangx bun mbuo mi'aqv. Ninh laengz daic ziepc nzaangc jaax ndaam mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic Ziouv Yesu, Yesu norm mbuox se daaih benx domh waac, dongh maaih eix leiz haic, dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Fin-saeng, biaa dauh fin-saeng dongh zueiz jienv naaiv duqv seix norm mueiz, hiuv duqv gorngv ih zanc yie benx Tin-Hungh nyei dorn, yie mv zeiz zuiz-mienh aqv. Yie maaih Yesu njoux yie mi'aqv. Yie duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Weic zuqc mbuo duqv buangh Ziouv Yesu. Tin-Hungh bun Yesu daaih cuotv seix weic mbuo dauh dauh oc, mienh muoz. Weic mienh muoz dongh sienx kaux liuz aqv, mienh muoz duqv zipv norm ndau wuov mueiz aqv, duqv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Dongh mv gaengh sienx wuov deix yaac tov bun mbuo ih hnyangx nyei Christmas hnoi bun mbuo duqv seix norm mueiz daaih sienx kaux Ziouv Yesu, daaih nyiemc zuiz bun Yesu, daaih tov Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Liuz Yesu guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo gengh duqv zien baengh orn, zien orn-lorqc. Mienh muoz hiuv duqv baengh orn joux waac nyei fai? Baengh orn, mv hiuv duqv mienh camv hnangv nor longc, mv baac yiem Ging-Sou nyei eix leiz, Ging-Sou nyei eix leiz, baengh orn joux waac maaih eix leiz gorngv, mbuo duqv nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo duqv da'nqaang nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo zueiz Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh win-wangv, mbuo mv maaih dorngx bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, mv maaih dorngx horpc hnyouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, taux mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu liuz, Ziouv Yesu nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo aengx duqv nzuonx daaih bun Tin-Hungh a'hneiv, bun Tin-Hungh zipv duqv mbuo, bun Tin-Hungh nyunc duqv mbuo, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Dongh naaic aqv, baengh orn aqv, dongh naaic aqv. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, duqv zipv Ziouv Yesu, duqv bieqc hnyouv taux Yesu liuz zipv Yesu, laeqv kaux Yesu, liuz mienh muoz haih duqv zien baengh orn, liuz mienh muoz haih duqv maengc goiv yienc, duqv maaih orn-lorqc, a'hneiv nyei, mv zuqc gamh nziex daic. Mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan guaax tin-dorngh aqv. Weic zuqc mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc duqv njoux mi'aqv, maaih njoux mi'aqv, duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz aqv. Naaiv se da'yietv joux waac oc. Da'nyeic joux waac aengx borqv jienv yiem naaic Matv^taai 1 zaang 22, 23 yiemc, da'fin-mienh caux Yosepv gorngv nyei waac. Cuotv liuz ninh mbuox Yosepv gorngv heuc maiv dungx gamh nziex, longc Maa^li^yaa benx auv. Ninh oix maaih norm sin, ninh yungz dauh dorn naaic, maaih zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu liuz. Cuotv liuz naaic 22 yiemc aengx borqv jienv mingh. Da'fin-mienh gorngv, naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, maaih dauh maiv nziaaux jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc naaic, zinh ndaangc 700 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix, I^saa^yaa zuqv jaa-ndaangc gorngv mi'aqv. Yiem I^saa^yaa 7 zaang gorngv taux gorngv, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn, maiv caux dorn bueix jiex nyei sieqv, oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Da'nyeic joux waac I^maa^nu^en maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Aeqv, naaiv yaac benx Yesu nyei mbuox. Yesu nyei mbuox, Yesu nyei mbuox heuc I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh qiemx haic Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv cing-nzengc. Norm-norm lungh ndiev nyei mienh mv gunv zaangc haaix nyungc yaac hiuv duqv gorngv mbuo naaic mv cing-nzengc. Maiv haih zienh naaic cing-nzengc. Mienh dongh wuov ninh mbuo zaangc zienh naaic, ninh mbuo gorngv zienh cing-nzengc. Mbuo naaic mbuo baamh mienh naaic mbuo benx zuiz-mienh, mbuo la'hlopv, mbuo mv zeiz cing-nzengc. Zienh hnangv cing-nzengc. Ninh mbuo hnangv nor sienx. Mienh muoz-doic, mv baac yiem Ging-Sou mbuox mbuo, zienh naaic se yaac maaih ndau wuov mv cing-nzengc yaac maaih nyei. Hnangv ziex nyungc zienh dongh ziex fingx mienh baaix wuov benx la'hlopv nyei zienh. Lomaa Janx fai loz-hnoi nyei ziex fingx mienh baaix nyei zienh naaic benx mienv, benx Saadaan, benx la'hlopv nyei zienh. Maaih deix oix zuqc daix gu'nguaaz mingh ziec ninh. Maaih deix oix zuqc hienx auv hienx nqox ziec ninh. Hnangv nor, naaiv benx la'hlopv nyei zienh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov, yie gorngv naaiv se fingx-fingx mienh naaiv lungh ndiev zieqv duqv gorngv ganh naaic maaih zuiz nyei. Zienh naaic cing-nzengc, mv haih daaih caux mbuo yiem. Mv haih daaih caux mbuo yiem. Hnangv naaic, mbuo gorngv taux Tin-Hungh, Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, yietc zei benx cing-nzengc wuov dauh Ziouv, zeiz aqv. Tin-Hungh cing-nzengc, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, ninh benx cing-nzengc jiex wuov dauh Ziouv, ninh benx doz. Ninh maiv haih daaih caux mbuo lungh ndiev mienh yiem. Hnangv naaic se, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo wuov dauh Tin-Hungh, Ninh korv-lienh haic mbuo. Ninh hiuv duqv mbuo la'hlopv, ninh hiuv duqv mbuo yiem jienv zuiz, maaih norm hnoi mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Aeqv, weic hnamv nyei jauv, weic ninh hnamv haic, ninh korv-lienh haic lungh ndiev mienh, dongh ninh zeix daaih wuov. Lungh ndiev mienh yangh dorngc jauv mingh, mingh zaangc mienv zaangc zienh la'haaix, mv zeiz zaangc zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic, mbuo benx dorngc jauv nyei mienh, ninh korv-lienh haic mbuo, ninh hnamv haic mbuo. Ninh ganh laengz bun ninh nyei Dorn daaih caux mbuo baamh mienh yiem, daaih lorz mbuo baamh mienh. Mv gunv baamh gen ndongc haaix la'hlopv, ndongc haaix mv cing-nzengc, mv baac ninh oix zuqc daaih njoux. Mv zeiz baamh mienh oix ninh daaih, ninh ganh laengz daaih. Ninh ganh laengz daaih. Ninh ganh weic hnamv nyei jauv, ninh ganh nyunc duqv njiec naaiv baamh gen daaih caux mbuo yiem. Hnangv naaic, Yo^han Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo yiem da'1 zaang da'1 yiemc gorngv Doz benx Tin-Hungh, Doz caux Tin-Hungh yiem, Doz zeix cuotv maanc muotc oc. Liuz aeqv, yiem ndau wuov 14 yiemc gorngv Doz daaih benx baamh mienh oc. Doz daaih benx baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx buangv nzengc en-ceix. Hnangv naaic, Doz daaih caux baamh mienh yiem, eix leiz se dongh naaiv aqv. Dongh I^saa^yaa jaa-ndaangc gorngv maaih norm hnoi maaih dauh m'sieqv dorn mv gaengh caux m'jangc dorn bueix jiex, ninh maaih norm sin oix yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, se dongh Ziouv Yesu naaiv benx Ziouv I^maa^nu^en. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem. Tin-Hungh daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Ninh laengz daaih cuotv seix benx baamh mienh hnangv mbuo baamh mienh nor, aeqv, daaih caux mbuo yiem. Hnangv naaic Ziouv Yesu daaih caux jienv mbuo yiem. Ninh cuotv seix daaih, aeqv, yiem buangv 30 hnyangx ninh cuotv mingh zoux mbuoqc horngh nyei sic, nduov wuov hinc ninh nyei hnamv bun taux mbuo lungh ndiev mienh, dongh maiv gaengh maaih haaix dauh nduov wuov zoux jiex nyei, hinc jiex nyei hnamv. Ninh hnamv mbuo, ninh zoux nyei sic jiex ndaangc mbuo baamh mienh nyei leiz-fingx, hnangv I^saa^laa^en Mienh leiz-fingx. Mbuo mv maaih leiz caux nduov wuov mingh buangh gomh huv mienh. Se gorngv mbuo yietv buangh gomh huv mienh aqv, nza'heix gomh huv haih jiex mbuo, mbuo zungv mv maaih leiz mingh bun gomh huv mienh daaih fatv mbuo. Mv baac Ziouv Yesu mv hnangv nor. Ziouv Yesu mingh hluo gomh huv mienh nyei sin. I^saa^laa^en Mienh leiz-fingx m'sieqv dorn maaih uix, mv kuv mingh nduov wuov nitv zuqc m'jangc dorn. Mv baac Ziouv Yesu bun qangx wuov dauh m'sieqv dorn, bun butv baengh hutv 12 hnyangx daaih hluo ninh nyei lui. Wuov dauh m'sieqv dorn bingx jienv mingh hluo, weic zuqc ninh sienx gorngv ninh yietv hluo Yesu nyei lui nor, ninh nyei baengh hutv longx. Aeqv, ninh bingx jienv mingh hluo Yesu nyei lui. Liuz ninh haiz Yesu nyei qaqv yietc daaih zorc ninh nyei baengc. Yesu yaac haiz Yesu nyei qaqv mingh zorc yietc dauh m'sieqv dorn nyei baengc. Liuz Yesu huin daaih mangc, gaax haaix dauh hluo yie? Haeqv ninh gamh nziex gorngv, Ov, naaiv dorngc leiz aqv. Mv baac Ziouv Yesu mv funx gorngv naaiv dorngc leiz, weic zuqc ninh hnamv haic mingh lungh ndiev mienh, ninh oix njoux lungh ndiev mienh. Ninh hnamv maiv gunv ndongc haaix la'hlopv, mv gunv ndongc haaix nduov wuov mv zic duqv hnamv, mv baac ninh hnamv, ninh laengz daaih caux mbuo yiem. I^maa^nu^en, Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem aqv, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi se gorngv mienh muoz mv gaengh maaih Tin-Hungh, mv gaengh maaih Yesu caux mbuo yiem, yaac tov mbuox mbuo, maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx faix hnyouv, gunv zipv Yesu bieqc daaih yiem meih nyei maengc. Ziouv Yesu oix bieqc daaih caux meih yiem. Ziouv Singx Lingh oix njiec daaih caux meih yiem. Meih kungx oix zuqc nyiemc meih nyei zuiz, goiv hnyouv nyiemc meih nyei zuiz, tov Yesu nzaaux nzengc meih nyei hnyouv liuz aeqv, meih tov Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv Yesu oix bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz, zoux Ziouv caux meih yiem. Ziouv Yesu dongh yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv, ninh laengz zoux meih nyei doic, ninh laengz yienx meih hnoi jiex hnoi, ninh laengz tengx meih dongh meih qiemx zuqc nyei. Liuz meih haiz mv ndoqc, taux meih nzauh nyei ziangh hoc, kouv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu orn meih nyei hnyouv. Mbuo mangc gaax, I^maa^nu^en hnangv nor tengx duqv mbuo. I^saa^yaa 9 zaang 6 yiemc hnangv nor gorngv, Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu cuotv seix weic mienh muoz oc, weic meih, weic yie, weic mbuo yietc lungh ndiev mienh yietc zungv. Maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Naaiv dongh hiuv duqv Tin-Hungh zipv Yesu nyei mienh hnangv nor gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Hungh lingc yiem ninh mba'dauh. Eix leiz se ninh maaih hungh lingc ziux goux mbuo. Ninh nyei gong-bou se ziux goux gunv mbuo, dorh mbuo benx mbuo nyei ziouv, gunv goux mbuo, benx mbuo nyei ziouv, dongh mangc mbuo wuov dauh. Ziouv Yesu caux mbuo yiem, ninh mv zeiz kungx, ninh mv zeiz daaih bangc mbuo, ninh daaih ziux goux mbuo, gunv goux mbuo, dorh mbuo ninh nyei naamh nyouz daaih goux jienv, mangc jienv. Ninh hnangv nor goux mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Ziouv Yesu nyei mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Mienh muoz-doic, mbuo nyei seix, mbuo nyei maengc ziex nzunc, mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo caangh laangh. Mbuo ganh hnamv maiv tong, mbuo buangh aqc nyei sic, dongh mbuo baamh mienh maiv haih zoux, maiv haih tengx mbuo, hnamv maiv tong aqv, lorz mv duqv jauv cuotv aqv. Mbuo buangh la'nyauv nyei sic, hmuangv doic nyei la'nyauv sic fai, fu'jueiv nyei la'nyauv sic fai, zinh nyaanh nyei la'nyauv sic fai, fai mbuo nyei caux muoz-doic cien-ceqv nyei la'nyauv sic fai, kuonx jienv mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo daaih duqv Yesu caux mbuo yiem nor, Ziouv Yesu naaic ninh benx mbuoqc horngh haic nyei caangh laangh mienh. Mienh muoz yiem ganh norm deic-bung nziex mv gaengh haiz jiex joux waac fai, counselor, yie mbuo America deic-bung naaiv maaih mienh oix zuqc mingh butv mv nzang nyei baengc fai hnamv camv nyei baengc fai, fai hmuangv doic nyei sic fai, oix zuqc mingh cingv mv dauh counselor tengx ninh mbuo bun jaiv ninh mbuo la'nyauv nyei sic. Maaih deix kungx mingh zueiz jienv wuov gorngv gorngv kaux mbuo la'nyauv nyei sic bun ninh muangx. Ninh kungx muangx mbuo hnangv, mv baac hitv dangh ninh zorqv mbuo nyei nyaanh mingh yietc norm ziangh hoc 300 ndorn hnangv nor, fai 100 lengh ndorn, se ninh mbuo heuc mingh buangh counselor tengx mbuo orn mbuo nyei hnyouv. Mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu, Ziouv Yesu benx wonderful counselor, ninh benx mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Ninh zungv haih tengx mbuo bun jaiv mbuo la'nyauv nyei jauv. Mbuo kungx oix zuqc muangx ninh, mbuoqc ninh, nyunc bun ninh dorh mbuo hnangv, mbuo haih duqv biaux ndutv hmuangv doic nyei la'nyauv nyei jauv, taux mbuo ganh corn cuotv daaih nyei sic nyei la'nyauv nyei jauv, mbuo daaih mbuox Yesu, Yesu zungv haih tengx mbuo, weic zuqc ninh benx mbuoqc horngh haic nyei caangh laangh mienh. Ninh haih tengx mbuo bun jaiv, haih orn mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo nzauh nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv lamh hnamv nyei ziangh hoc, mbuo buangh heiv sic nyei ziangh hoc, mbuo maaih Ziouv Yesu, maaih Singx Lingh benx mbuo caangh laangh nyei Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei caangh laangh nyei Ziouv. Cuotv liuz naaic, Ziouv Yesu yaac benx henv haic nyei Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, cuotv liuz mbuo haih buangh dongh wuov mbuo mangc duqv buatc nyei win-wangv. Liuz maaih qangx mbuo haih buangh zuqc mbuo mangc mv buatc nyei win-wangv, mienv, janx-fiuv mienv, hieh guaiv mienv, ndorm muonz, Saadaan ndorm muonz cienh jienv hoic mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv Saadaan hnangv sienh nor, cienh jienv, njunh jienv, haeqv mbuo. Hnangv naaic, mbuo qiemx zuqc yietc dauh henv haic nyei Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ninh benx I^maa^nu^en Tin-Hungh, Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem. Aeqv, ninh yaac benx henv haic nyei Tin-Hungh, dongh haih daaih caux mbuo yiem, yietc liuz caux mbuo yiem, mv zeiz yiem dangh baav hnangv. Mv zeiz gorngv lungh muonz zanc mv caux mbuo yiem, fai mv zeiz gorngv Tin-Hungh hnangv mbuo domh mienh nor, mbuo domh mienh naaic hnamv mbuo nyei, mv baac maaih norm hnoi ninh mbuo haih leih mbuo nyei, ninh mbuo haih guangc mbuo, ninh mbuo haih daic liuz leih mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic yietc liuz mv daic. Ninh ziangh jienv Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Hnangv naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh henv haic nyei Tin-Hungh, haih tengx mbuo hingh jiex yiem fiuv mienv, haih tengx mbuo hingh jiex Saadaan mienv, dongh zinh ndaangc daaih muoqv mbuo, ong-taaix mienv, dongh zinh ndaangc haih daaih muoqv mbuo, hoic mbuo, wuov, mbuo nyei Ziouv Yesu hingh jiex nzengc. Ziouv Yesu henv jiex Tin-Hungh, ninh caux mbuo yiem, ninh haih tengx mbuo hingh jiex heiv nyei mienv fai yiem fiuv mienv fai mv gunv haaix nyungc mienv fai yiem guaiv mienv, Ziouv Yesu tengx mbuo hingh yienc nzengc. Saadaan zungv oix zuqc sinx zinx, se gorngv buangh Yesu, se gorngv haiz Yesu norm mbuox. Hnangv naaic, Ziouv Yesu dongh henv haic nyei Tin-Hungh cuotv seix daaih benx baamh mienh caux mbuo yiem, heuc I^maa^nu^en Tin-Hungh. Naaiv joux waac I^maa^nu^en se daaih longc jienv haic. Ninh benx yietc liuz yiem nyei Die. Cuotv liuz benx henv haic nyei Tin-Hungh, ninh benx yietc liuz yiem nyei Die. Mbuo baamh mienh nyei die haih leih mbuo nyei, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh benx mbuo tin-dorngh Diex, yietc liuz maiv leih mbuo. Cuotv liuz naaic ninh aengx benx baengh orn nyei hungh dorn, Prince of Peace, the Prince of Peace. Ninh benx baengh orn nyei hungh dorn. Ziouv Yesu benx baengh orn nyei hungh dorn. Hnangv jangx gorngv nor, mbuo baamh mienh haih duqv baengh orn, mbuo cungx oix zuqc daaih lorz Yesu hnangv. Mbuo maaih Ziouv Yesu baengh orn nyei hungh dorn, mbuo cingx daaih haih maaih baengh orn. Weic zuqc Ziouv Yesu benx mbu'ndongx mienh dorh mbuo nzuonx caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv zuqc Tin-Hungh nouz aqv, zien baengh orn yiem naaic aqv. Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu dongh caux mbuo yiem wuov dauh benx baengh orn nyei hungh dorn. Se gorngv mienh muoz zipv Yesu nor, mienh muoz maaih baengh orn yiem hnyouv gu'nyuoz. I^saa^yaa 9 zaang yiemc. Naaiv se benx da'nyeic joux longc jienv nyei waac, I^maa^nu^en. Da'yietv joux Yesu njoux lungh ndiev mienh ndutv zuiz-nipc. Da'nyeic, I^maa^nu^en, Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem. Da'faam joux oc. Da'faam joux mbuo buatc yiem ndau wuov Lugaa Sou 1 zaang 36, 37 yiemc. Naaiv se fin-mienh daaih buangh Maa^li^yaa, mbuox Maa^li^yaa gorngv, Meih oix maaih norm sin. Maa^li^yaa gorngv, Yie fungc haih benx duqv, weic zuqc yie mv gaengh caux m'jangc dorn bueix jiex, yie hnangv haaix maaih sin? Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Meih hnamv mangc gaax, meih nyei cien-ceqv E^li^saa^mbetc, mienh gorngv ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Ih zanc ninh ndongc naaic gox, mv baac ninh zungv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc aqv loh. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Hnangv naaic, Maa^li^yaa maiv sienx gorngv ninh haih maaih sin weic zuqc ninh mv caux m'jangc dorn bueix jiex. Mv baac fin-mienh gorngv, Singx Lingh oix daaih caux meih yiem, meih zungv oix maaih, haih maaih nyei. Aeqv, fin-mienh gorngv dengv, gorngv wuonv bun ninh hiuv dingc, gorngv zorng-zengx, nuqv zorng-zengx bun ninh mangc gorngv, Meih hnamv mangc gaax, meih ganh nyei cien-ceqv E^li^saa^mbetc wuov, meih nyei cien-ceqv E^li^saa^mbetc wuov, ninh gox nzengc aqv. Ninh zungv ih zanc maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc aqv, weic zuqc ninh mbuo i hmuangv fu-sux Tin-Hungh yiem wuov leiz-baaix dorngh. Ninh ndorm muonz qaqv daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh maaih sin. Mv gunv ninh hnyangx-jeiv jiex nzengc aqv, sin yienc nqaai nzengc aqv, mv baac Tin-Hungh corc bun E^li^saa^mbetc maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc aqv. Hnangv naaic, maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Da'faam joux waac yie bun mbuo jangx taux naaiv Christmas se maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx Njoux Ziouv. Ninh aengx benx I^maa^nu^en, dongh caux mbuo yiem wuov dauh. Liuz aeqv, ninh yaac benx yietc dauh dongh wuov maiv maaih haaix nyungc dongh wuov jiex ndaangc ninh nyei qaqv. Mv maaih haaix nyungc jiex ndaangc ninh nyei hatc maaz, mv maaih haaix nyungc jiex ndaangc ninh nyei lingc dongh ninh mv haih zoux. Ninh maaih lingc, maaih hatc maaz, maaih qaqv, haih zoux duqv nyungc-nyungc. Saalaa gox nzengc, Apc^laa^ham gox nzengc 400 hnyangx, mv baac Tin-Hungh haih bun maaih sin. Liuz aeqv, E^li^saa^mbetc yaac gox jiex hnyangx-jeiv jiex mi'aqv, mv baac Tin-Hungh haih bun maaih sin. Maa^li^yaa dongh mv gaengh caux m'jangc dorn bueix jiex, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zungv haih bun ninh maaih sin duqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh zoux duqv nyungc-nyungc. Mv maaih haaix nyungc jiex ndaangc Tin-Hungh nyei qaqv. Se gorngv Tin-Hungh oix zoux nor, nyungc-nyungc Tin-Hungh zungv zoux duqv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc taux butv gomh huv mienh daaih gueic jienv Ziouv Yesu nza'hmien, mbuox Yesu zorc ninh mbuo. Butv gomh huv mienh gorngv, Yie hiuv duqv nyei, mv maaih haaix nyungc meih mv haih zoux. Se gorngv meih oix zoux nor, yie nyei baengc meih yaac haih zorc duqv nyei. Hnangv naaic, Ziouv Yesu gorngv, Weic meih nyei sienx fim, ih hnoi meih duqv longx aqv. Liuz ninh mbuo gengh longx nzengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc Tin-Hungh haih zoux duqv. Hnangv naaic, mbuo zungv haih fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, dongh wuov dauh Ziouv haih goux mbuo, caux mbuo dongh yiem, liuz ninh haih tengx mbuo yiem diuh diuc jauv. Mbuo kungx oix zuqc bungx hnyouv ninh hnangv. Mbuo maiv duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc camv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo sienx fim zoqc. Se gorngv mbuo sienx fim camv, mbuo yietc zei duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv camv. Mbuo yietc zei bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo yietc zei duqv buatc Tin-Hungh nyei lingc. Gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo gamh nziex, mbuo mv gaamv, naaiv mbuo ziouc mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv naaic, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx kaux ninh, ninh nyungc-nyungc zoux duqv. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mv deix buo joux waac naaiv yietc zungv se paanx taux Christmas nyei hnoi, oix zuqc fin-mienh gorngv mbuox taux mbuo baamh mienh, gorngv heuc mbuo maaih dauh gu'nguaaz cuotv seix, ninh mbuo heuc Yesu, se dongh njoux lungh ndiev mienh. Ih zanc Ziouv Yesu cuotv seix daaih, gengh njoux duqv mbuo lungh ndiev mienh yietc zungv dongh sienx kaux ninh nyei mienh ndutv zuiz-nipc, dorh mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun mbuo maaih cien caux Tin-Hungh. Aeqv, dongh wuov dauh Tin-Hungh yaac caux jienv sienx nyei mienh yiem, I^maa^nu^en, hnoi-hnoi caux mbuo yiem, ziux goux mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo ndoqc, dongh mbuo nzauh nyei qangx, dongh mbuo mv lamh hnamv nyei qangx, ninh benx mbuo caangh laangh nyei Ziouv, ninh heuc I^maa^nu^en. Da'nyeic joux waac longc jienv haic. Da'faam joux waac oix bun mienh muoz jangx jienv, maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Mienh muoz-doic aac, Maa^li^yaa ziouc hnangv nor dau Tin-Hungh. Ninh baaux benx nzung ceng Tin-Hungh. Yiem Lugaa Sou da'1 zaang 46 taux 50 yiemc. Yie zoux ninh nyei bou, maiv maaih haaix nyungc mengh hoc, mv baac ninh corc jangx taux yie. Yiem naaiv mingh nqa'haav hingv, doic jiex doic mienh zungv oix gorngv yie duqv fuqv. Haaix dauh dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh dongh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh zungv fih hnangv nyei, hnangv Maa^li^yaa naaiv haic. Mbuo naaic benx maiv maaih mengh hoc nyei mienh, mv baac Tin-Hungh corc jangx taux mbuo. Ninh corc bun ninh ndoqc Dorn daaih njoux yie. Yie maiv maaih mengh hoc nyei mienh, ninh corc bun ninh ndoqc Dorn daaih caux yie yiem, I^maa^nu^en. Yie maiv maaih mengh hoc nyei mienh, mv baac ih zanc yie duqv yietc dauh henv haic nyei Tin-Hungh, dongh maiv maaih haaix nyungc dongh ninh maiv haih zoux, daaih caux jienv yie yiem, daaih yiem jienv yie maengc. Hnangv naaic, yiem 49 yiemc Maa^li^yaa gorngv, weic zuqc maaih dauh domh qaqv nyei Tin-Hungh ceix mbuoqc horngh haic nyei sic bun yie. Ninh nyei mbuox se Cing-Nzengc Haic. Tin-Hungh cing-nzengc haic, mv baac daaih caux mbuo yiem. Ninh korv-lienh taaih ninh nyei mienh yietc doic jiex yietc doic. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh korv-lienh taaih ninh nyei mienh yietc doic jiex yietc doic. Mienh muoz-doic, ih hnoi mienh muoz oix daaih taaih Tin-Hungh nyei fai? Oix daaih houc Tin-Hungh, buoqc zaangc ninh, dorh ninh daaih mbuo nyei, benx mbuo nyei Ziouv zaangc ninh, sienx kaux ninh. Liuz aeqv, se gorngv mbuo hnangv nor taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix korv-lienh mbuo yietc doic jiex doic, liemh mbuo nyei fun-faqv la'haaix duqv Tin-Hungh korv-lienh. Mbuo zungv oix baaux nzung hnangv Maa^li^yaa nor gorngv, yie mv maaih nyungc mengh hoc, mv baac yie duqv Tin-Hungh Yesu daaih njoux yie. Yie mv maaih nyungc mengh hoc, yie benx dauh zuiz-mienh, mv baac duqv henv haic nyei Tin-Hungh nyei domh qaqv daaih caux yie yiem, benx nyei I^maa^nu^en. Ninh yaac maaih domh qaqv, dongh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei domh qaqv wuov, daaih goux jienv yie, hnoi-hnoi daaih caux yie yiem. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz oc, bun Tin-Hungh nyei waac duqv bun naaiv Christmas nyei mv deix buo joux domh waac duqv bieqc taux mienh muoz nyei maengc, za'gengh benx mienh muoz nyei ประสบการณ์ fai duqv benx mienh muoz nyei duqv seix mueiz, za'gengh yiem mienh muoz nyei ziangh zien nyei maengc ndorm muonz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Tov longc norm qangx daux gaux weic mienh muoz oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh bun Ziouv Yesu, dongh benx Njoux Ziouv wuov dauh daaih njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo ih zanc houc Yesu cuotv seix zipv se weic jangx taux Ziouv bun meih nyei ndoqc Dorn daaih njoux yie mbuo, benx Njoux Ziouv, mbuox heuc Yesu. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv zanc daaih njoux yie mbuo hnangv, yaac yietc liuz caux yie mbuo yiem, benx I^maa^nu^en, Ziouv Tin-Hungh daaih caux baamh mienh yiem. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo benx zuiz-mienh, mienh waaic mienh, mv baac duqv Ziouv daaih caux yie mbuo yiem. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx laengz zingh Ziouv, meih se dongh mv maaih haaix nyungc dongh meih mv haih zoux. Meih maaih lingc, meih hatc maaz, meih maaih domh qaqv, meih haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv naaic yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo tov juix yie mbuo maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun meih duqv ndongc wuov jiu goux yie mbuo, dorh yie mbuo, yienx yie mbuo oc. Yie mbuo tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun muangx nyei mienh yietc zungv. Haaix dauh dongh mv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu, ih hnoi tov ih hnyangx nyei Christmas, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv zipv domh zingh nyeic, bun Yesu bieqc daaih yiem ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz zoux Ziouv, benx Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo oc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux Yesu cuotv seix nyei hnoi, bun mbuo duqv juangc jienv mangc taux buo joux domh waac yiem naaiv Christmas nyei qangx. Da'yietv joux waac se Yesu, Yesu se Njoux Ziouv, njoux mbuo leih ndutv zuiz wuov dauh orqc. Hnangv naaiv nor liuz aengx caux da'nyeic joux waac I^maa^nu^el, Tin-Hungh caux mbuo baamh mienh yiem, Tin-Hungh caux meih yiem, Tin-Hungh caux yie yiem orqc. Liuz mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu njiec daaih baamh gen daaih dongh njoux mbuo leih ndutv zuiz caux mbuo dongh yiem. Liuz naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haih zoux nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mienh muoz aac, mbuo gunv orqc, ceng taaih mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux zaangc naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv hatc maaz nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Ga'naaiv aac, ndaangc aav dangh mbuo aengx bun Ga'liem fin-saeng caux Zanc-Zoih fin-saeng mbuo mbenc diuh nzung, muangx diuh nzung orqc. Liuz aav dangh mbuo manc-manc mingh mangc gaax ga'naaiv maaih hnyouv jaa diqv dien liuz mbuo muangx diuh wuov naaiv haengh jiu-baang nor fai aengx mbenc jienv yietc diuh nzung daaih ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ndau wuov, zengx nyei naaiv haengh jiu-baang, mv diuh nzung ndau wuov, dongh bun hnyangx ninh mbuo baaux daaih laah, dongh bun hnyangx ninh mbuo baaux daaih nor, ziouc jienv taux ih hnyangx aengx bungx cuotv. Weic zuqc ndau wuov, ninh mbuo yiem wuov bung nor zoux yietc diuh nzung fungx daaih nor za'gengh longc ziangh hoc camv haic. Fungx daaih maiv hingh nor se mbuo longc diuh nzung. Se mv baac benx yietc diuh nzung dongh ndau wuov maaih eix leiz longx haic. Yie haaix zanc muangx yaac haiz longx hnyouv haic laah. Haaix zanc muangx haiz longx hnyouv haic, a'hneiv haic diuh nzung za'gengh kuh muangx aqv. Oix muangx fai? Hnangv nor mbuo bungx diuh nzung juangc jienv oix muangx aengx ceng taaih Ziouv Tin-Hungh longc diuh nzung liuz, aav dangh ziangx liuz orqc, Ga'liem fin-saeng caux Zanc-Zoih fin-saeng oix maaih hnyouv aengx jaa taux orqc, yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei hnoi orqc, fai oix tipv deix dongh fuqv fin-saeng duqv taan daaih nyei jauv-louc yaac duqv fai oix aengx taan deix hnyouv bieqc tim jienv dongh yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv orqc. Hnangv nor ndau wuov, laah, zien-zien maaih diuh nzung ndau wuov yiem Zanc Fin fin-saeng mbuo jiu-baang heuc hnyouv nor laaix tov zuiz. Ndakv Nang Se jiu-baang. Ndakv Nang Se jiu-baang. Nduov maaih 70 lengh laanh mienh baaux lengc jeiv nzung nyei laah. Mbuo siou jienv bungx nqa'haav laai fai? Diuh nzung mbuo siou jienv bungx nqa'haav laai. Diuh nzung yaauc haic lorqc, za'gengh mienh camv gorx ndutc ndutc nyei baaux. Hnangv naaiv mbuo muangx diuh naaiv haengh jiu-baang nyei nzung oc, mienh lunx mienh baaux diuh nzung. laanh deix mienh lunx mienh baaux nzung za'gengh kuv muangx haic oc. Laengz zingh ninh mbuo, baaux nzung haaix zanc muangx yaac duqv muangx ninh mbuo nzung za'gengh haiz kuv muangx haic, ninh mbuo za'gengh longc hnyouv baaux. Hnangv daaih lauh nor mbuo duqv buangh doic yiem ninh mbuo nyei jiu-baang bei oc taux naaiv. Nor mbuo a'hneiv nyei mbaih bun mbuo naaiv ninh mbuo oc, naaiv hengx jiu-baang jiex daaih oc, dongh wuov koi cai-doix wuic yaac duqv buangh oc, i jiex doix yie deix mienh lunx oc duqv caux jienv koi cai-doix wuic. A'hneiv oc, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun naaiv hengx jiu-baang nyei baaux nzung guanh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih bun naaiv norm qangx oc. Mangc gaax kuv fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyungv jaa taux yiem naaiv Merry Christmas fai Yesu cuotv seix nyei qangx, Yesu cuotv seix nyei zipv, oix maaih hnyungv dengv taux dongh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng duqv taan daaih nyei fai, fai fin-saeng aengx maaih deix hnyungv jaa bieqc oc. O, laengz zingh camv oc. Nduov, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng, laengz zingh nduov, wuonh ceng fin-saeng mbuo, nduov, zanc fei fin-saeng mbuo gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv. Yaac fuqv fin-saeng njaaux mbuo, bun mbuo lungh ndiev mienh maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc se mbuo nyei Njoux Ziouv daaih naaiv lungh ndiev weic njoux mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc mienh lorz ziex nyungc jauv. Maaih deix se lorz zinh lorz nyaanh, maaih deix se maaih sic nyauv mbuo oix lorz bun mbuo nyei, lorz jauv tengx mbuo nyei sic duqv sung, duqv longx, duqv baengc longx ziex nyungc nyei. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo jangx jienv oc. Mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh, Ging-Sou gorngv mbuo maaih zuiz nyei. Mv baac mbuo zipv Yesu, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo, Yesu tengx guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv mbuo nyei zuiz nyei jauv sung nzengc mi'aqv. Mbuo mv maaih zuiz mingh wuov douc. Cuotv liuz nduov wuov, mv baac mbuo maiv dunh yunh, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zanc-zanc haih bangc duqv zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh ninh aqv tengx mbuo zanc-zanc haih duqv nitv jienv ninh, tengx mbuo haih hingh jiex zuiz wuov. Liuz yie jangx taux nduov wuov, Ziouv Yesu, naaiv yiem Matv^taai 20 zaang 28 yiemc naaiv, Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac ninh gorngv, Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn nor, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic njoux, weic zuoqc mienh camv nzuonx. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac. Ninh daaih siev ninh nyei maengc weic zuoqc mbuo. Hnangv haaix nor zuqc zuoqc mbuo lungh ndiev mienh? Weic zuqc mbuo lungh ndiev mienh se zuiz ndortv njiec zuiz nyei gu'nyuoz, zuiz gunv jienv mbuo nyei. Ziouv Yesu oix zuqc siev ninh nyei buoz-nziaamv maaiz mbuo cingx daaih yiem, zorqv mbuo yiem wuov zuiz gu'nyuoz zuoqc mbuo nzuonx daaih. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu nyei mbuox, zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc duqv Ziouv Yesu zuoqc ninh nzuonx daaih, ninh ziouc duqv njoux aqv. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv norm cuotv seix nyei zipv naaiv, mbuo maaih ziex nyungc jauv nyei, mv baac hnamv jienv oix bun meih duqv njien-youh yiem naaiv. Maaih deix se maaih ziex nyungc nyauv nyei jauv, aqc nyei jauv, mv baac tov Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv bun meih duqv njien-youh orqc. Maaih Ziouv Yesu daaih nyei baengh orn caux mbuo yiem. Naaiv se bun Giduc mienh. Mv baac dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz nor, yaac fih hnangv nyei. Maaih deix se duqv njien-youh nyei, maaih deix se maaih ziex nyungc daaih nyauv mbuo, maaih baengc, maaih sic, maaih ih jaax nyei jauv, maaih ziex nyungc baamh gen nyei njien-youh nduov mbuo, hoic mbuo nyei maengc nyei jauv, nyauv mbuo nyei maengc nyei jauv. Maiv gunv haaix nyungc maengc yaac baac aqv, Ziouv Yesu ninh ganh gorngv jienv nyei, ninh daaih se weic zuoqc mbuo, mbuo benx dingx laaih nyei mienh. Ninh, mbuo bungx hnyouv ninh nor, ninh daaih zuoqc mbuo nzuonx. Mbuo bun ninh dorh mbuo nzuonx, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Meih nyei dongh nyungc-nyungc nyauv nyei sic, kuonx hnyouv nyei jauv ziouc oix duqv sung nzengc oc. Hnangv naaiv oc, ndau wuov hnamv jienv meih maaih haaix nyungc sic yaac baac, maaih Ziouv Yesu, mbuo nyei Njoux Ziouv, oix daaih tengx meih mbenc sung, meih ziouc haih duqv njien-youh nyei mingh wuov douc lengc jeiv nyei. Se gorngv meih mv gaengh sienx Yesu, ih hnoi meih gunv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih ziouc duqv njien-youh nyei baengh orn mingh wuov douc oc. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh kuv liemh fin-saeng oc, duqv dorh oc Ging-Sou nyei waac fai yiem naaiv Christmas dongh mbuo maaih lamh hnamv haic nyei qangx oc, se dongh Njoux Ziouv Yesu Giduc cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, njoux meih, njoux yie oc, mbuo dauh dauh ndortv njiec zuiz, mbuo mv haih tengx duqv mbuo ganh ga'kaeqv oc, mbuo gengh mv haih tengx duqv mbuo ganh. Mbuo oix zuqc bangc Yesu oc, oix zuqc kaux Ziouv Yesu tengx njoux mbuo hnangv oc ga'kaeqv. Zeiz nyei laah, ndau wuov maaih Ziouv Yesu benx mbu'ndongx qangx aqv laah, benx mbu'ndongx Ziouv Yesu daaih nor, mbuo maiv lamh dorngx duqv njoux lorqc. Laah ndau wuov gorngv dien naaiv nyei, ndau wuov Ziouv Yesu cuotv seix naaic hnangv gorngv benx, mbuo mienh gorngv maaih laatc oc, laatc, maaih laatc nqaeqv jienv. Hnangv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac maaih ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv hungh diex caux ndau wuov mbu'tong nyei mienh naaic buangh doic naaic aqc gorx, mv baac Yesu cuotv seix naaic mbuo buatc maaih buo dauh hungh diex. Zien-zien ga'camv naaic mv bei lorqc, mv gorngv buo dauh hungh diex dongh ndau wuov mbuo mienh heuc ndau wuov, hoc laa jaan mbuo mienh waac heuc guaix gorqv fin-saeng. Guaix gorqv fin-saeng. Zien-zien naaiv deix guaix gorqv fin-saeng naaic benx hungh diex oc, benx hungh diex. Buonv baav sou gorngv nduqc benx hungh diex caux yungz yungh nyei mienh duqv mingh buangh, ninh mbuo buangh doic. Hlang nyei mienh caux aiv nyei mienh duqv buangh doic. Liuz naaiv aengx Yesu cuotv seix, aengx ndau wuov Tin-Hungh cing-nzengc nyei Hungh caux mbuo mienh zuiz-mienh duqv buangh doic weic zuqc Yesu cuotv seix, mbuo cingx daaih duqv njoux. Mbuo haiz laengz zingh haic lorqc. Yie dongh mv deix Christmas nyei hnoi naaiv za'gengh benx buangh doic nyei hnoi, buangh Ziouv nyei hnoi oc. Mv gorngv mienh jomc fai mienh butv zoih mienh fai mienh gox mienh lunx, benx mbuo buangh doic nyei hnoi. Yaac mv daan buangh doic hnangv, benx dongh mbuo haih duqv buangh Ziouv nyei hnoi. Maaih ziex dauh dongh Christmas nyei hnoi oc, nor mienh nzuonx daaih duqv buangh Ziouv aqv, weic zuqc Ziouv daaih lorz zuiz-mienh, cing-nzengc nyei Ziouv daaih lorz la'hopv nyei zuiz-mienh, cingx daaih tengx mbuo haih duqv buangh Ziouv. Laengz zingh. Aengx taux naaiv njang hnoi, hnangv hnoi naaiv, yie hnamv daaih maaih ziex norm jiu-baang laah, daaih mbuo daux gaux weic maaih ziex norm jiu-baang ninh mbuo mbenc jienv zoux lengc jeiv nyei, hnangv gorngv Yesu cuotv seix zipv bun ga'nyiec nyei mienh duqv hiuv taux zien leiz, zien Christmas nyei jauv. Fai mv zeiz gorngv mbu'tong laaix Christmas maaic ga'naaiv hnangv jaax fin-saeng gorngv nor, maaic ga'naaiv, maaic poux, maaic nyungc naaiv haaix, za'gengh zien nyei Christmas nyei eix leiz naaiv mienh za'gengh duqv hiuv haih duqv nzuonx daaih sienx Ziouv lorqc laah. Zien-zien ih muonz laah, ih muonz ndau wuov yiem naaiv korng laanh mienh ninh mbuo maaih norm Christmas wuov, zoux bun ga'nyiec nyei mienh duqv hiuv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi aqv. Hnamv daaih yiem naaiv deix caamx oc, yiem naaiv lungh ndiev norm-norm guoqv oc, ziex norm guoqv dongh ninh mbuo bangc naaiv deix qangx, bangc naaiv deix caamx, bangc Christmas nyei qangx naaiv, zunh kuv fienx bun lungh ndiev mienh hiuv duqv zien eix leiz gorngv taux Christmas nyei jauv-louc. Weic zuqc lungh ndiev mienh ninh mbuo hiuv duqv haiz gorngv, o, Christmas, Christmas, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv zien eix leiz. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix caamx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh mbuo hiuv duqv nyei eix leiz, mbuo yaac bangc naaiv deix qangx oc, zunh Christmas nyei zien eix leiz bun lungh ndiev mienh duqv hiuv gorngv Ziouv Yesu oc, Njoux Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn hnamv cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh oc, dongh mbuo gengh maiv lamh hnamv, maiv lamh kaux, mbuo tengx mv duqv ganh, mv baac maaih nduqc dauh hnangv, Ziouv Yesu haih tengx duqv mbuo. Hnangv naaiv nor, zanc-zanc fin-saeng aac, fin-saeng aengx maaih deix hnyungv aengx dengv fai aengx tipv jaa bieqc taux oc, yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei zipv oc. Zanc fin-saeng koi dangh maiv oc, koi. Ok, laengz zingh wuov yie haiz aengx wuov dengv joux taux, gorngv taux wuov Yo^han Sou da'1 zaang 14 yiemc, jangx fin-saeng gorngv taux, yie gorngv mengh deix bun tengx jienv muangx mienh hnamv taux naaiv hnangv lorqc. Gorngv taux doz, doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo nyei mbu'ndongx wuov joux aqv. Mbuo hnamv taux mienh muoz mv zoux mbuo yie zanc zoux ndeic wuov, yie haaix zanc yaac hnaeng wuov ndiev mingh. Hnangv mbiauh miev ziangh hoc haaix zanc yaac hnaeng wuov ndiev mingh aqv. Nyei maa mbuo loc heuc maaih gaanv deix, maaih gaanv deix, meih hnaeng njiec ndiev deix jieqv mi'aqv. Yie yiem wuov naaic yie maaih norm maaih nyungc nor hoqc, yie gorngv bun mienh muoz mbuo, wuov yie mborqv 12 fai nangh nzung daaih bun nziouv daaih gaeng. Yie wuov mangc nziouv gaeng norm 12. Aeqv, ninh mbuo, meih mborqv daaih jienv nor, dangh maaih dauh daaih buatc liuz nor, nzuonx mingh mbuox deix daaih camv nyei daaih juangc jienv gaeng norm diuh nangh nzung fai. Buatc ninh mbuo mv maaih za'eix gaeng mv mingh. Buatc ninh mbuo camv nyei mv baac maaih deix mv haih yiem lamz, corc faaux gu'nguaaic mingh. Gunv ninh tengx wuov deix nor corc faaux gu'nguaaic mingh, aengx gauh hniev deix oc mbuo mangc. Nor, yie hnamv daaih bun mbuo buatc taux Yesu njiec baamh gen se buatc baamh mienh ganh mv haih zoux haaix nyungc. Buatc baamh mienh daaih camv nyei, maaih camv nyei, mv haih zoux haaix nyungc, mv haih tengx ninh mbuo ganh nor, ninh oix zuqc benx nangh nzung. Ninh oix zuqc benx, ninh, Tin-Hungh oix zuqc benx baamh mienh aqv. Mbuo tengx norm guanh nziouv naaic, bouh duqv dongz nangh nzung naaic, mbuo gauh yaauc nor mbuo benx ninh mbuo mingh, haih tengx duqv zuqc ninh mbuo hnangv. Mbuo jangx taux Yesu ninh oix daaih tengx mbuo baamh mienh teix zuiz naaic, ninh oix zuqc benx baamh mienh daaih cuotv seix. Ninh Tin-Hungh 100% oc, mbuo gorngv 100% Tin-Hungh mv baac ninh aengx yaac baamh mienh duqv nyei, weic zuqc ninh oix tengx baamh mienh teix zuiz, ninh oix tengx baamh mienh teix zei teix naanc. Nor Tin-Hungh maaih yietc norm za'eix hnangv, hnamv daaih bun Yesu njiec daaih tengx ninh mbuo nor, gauh hungh hec deix. Haaix dauh sienx kaux Yesu nor, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mv sienx Yesu wuov deix, mbuo mv haih gorngv oc. Ging-Sou daaih gorngv mv sienx Yesu zuqc Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Hnangv nor nor yie oix gorngv naaiv mbuox gorx-youz mbuo yietc zungv hnamv taux mv daan Yesu cuotv seix naaiv, ninh oix benx baamh mienh yiem mbuo nyei mbu'ndongx, ninh oix zuqc benx baamh mienh. Se gorngv ninh kungx ninh Tin-Hungh nor, mbuo mv haih taux fatv aqv. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Yesu, mv norm hlaax naaiv ninh njiec daaih benx baamh mienh nyei dorn, yiem Yosepv Maa^li^yaa yungz daaih benx baamh mienh, mv baac ninh benx Tin-Hungh. A'jang fin-saeng gorngv taux mi'aqv, wuov gouv, ninh mbuo, ninh maa ninh die mbuo mv caux doic bueix jiex mv baac haih maaih Yesu daaih. Maaih mienh yie mbuo mingh, yie taux ga'zunc kaeqv ziuh yie haiz Janx-Kaeqv ninh mbuo maaih jiu-baang hlo nyei mv baac ninh mbuo mv zipv Yesu cuotv seix mv joux aac. Mbuo gorngv maaih laanh mienh mv bueix jiex dorn, guaih maaih gu'nguaaz naaic se ninh mbuo se mv haih sienx, ninh mbuo mv haih longc joux aac. Yie buatc ninh mbuo mv daan ninh mbuo hnangv, daan lungh ndiev mienh maaih deix ndortv mv joux aac. Mv duqv kaux Yesu, mv duqv ih hnoi cuotv seix daaih tengx mbuo mv laanh mienh mv dauh mv norm doz. Nor bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo oix maaih hnyouv za'eix haih tengx duqv nziouv gaeng wuov norm nangh nzung nor, mbuo oix zuqc maaih hnyouv za'eix. Yesu, Tin-Hungh bun Yesu njiec daaih tengx mbuo nor, mbuo hnamv taux mbuo ganh, ninh tengx mbuo mv baac mbuo corc mv longc nyungc, mv haih tengx mbuo ganh aqv. Mbuo zoux hnyouv yaac mv tengx mbuo, ninh buatc baamh mienh zoux hnyouv yaac mv tengx, zoux hnyouv yaac mv tengx, jaax jouh yaac mingh mv taux tin-dorngh. Mbaa^mbi^lon faanh taapv ndongc haaix hlang yaac mingh mv taux tin-dorngh. Mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Yie aengx gorngv joux da'nyeic joux, yie taan taux wuov Janx-Taiv fin-saeng hiuv duqv gorngv อาจารย์ John wuov, ninh se benx yangh yinh mv baac ninh gorngv Janx-Klormx waac, jauv gorx wuov dauh อาจารย์ John. Ninh gorngv joux mbuo haaix dauh, ninh gorngv haaix dauh laeh, ninh gorngv Janx-Klormx waac, ninh gorngv haaix dauh laeh mv longx baac se daaih mingh morz. Ninh mv buatc jiex lungh ndiev haaix dauh mv longx baac gorngv ninh mingh morz. Hnangv ninh daaih ziangh beiv taux mbuo baamh mienh aac, mbuo maaih jienv zuiz, mbuo oix zuqc mingh lorz Yesu aqv, mingh lorz mbuo nyei Njoux Ziouv aqv. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh guangc ndutv zuiz liuz cingx daaih mingh lorz Njoux Ziouv. Ninh gorngv mv maaih hnangv nor. Bangc mbuo zuiz hniev, bangc mbuo mv haih sienx, mv haih duqv njoux, mbuo cingx daaih zuqc mingh lorz Yesu. Ninh daaih beiv taux baamh mienh haaix dauh baengc longx liuz mingh lorz morz. Ninh gorngv butv ndin hnangv nyungc baengc naaic. Haaix dauh se dongh meih maaih zuiz hniev zanc, meih zuqc lorz Yesu, zuqc lorz Tin-Hungh. Yie oix daaih bun mbuo kouv hoqc nyei yietc zungv jangx taux gorngv, mbuo ganh naaic mv haih hingh zuiz lorqc, mbuo ganh mv haih hingh. Mbuo zoux longx ziex nzunc, ziex hnyangx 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 mbuo hnamv jienv zoux longx zoux longx, mingh ih hnoi mingh maqv mueiz, daaih mv hingh zuiz, bun zuiz gunv mbuo. Yie bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo gorngv mienh muoz mbuo haaix dauh eix duqv nor yaac bieqc Yesu maah! Bieqc daaih mbuo daaih haih hingh zuiz. Bieqc daaih mbuo daaih haih zoux longx hnangv. Mv maaih gorngv hnangv hnoi yie zoux longx liuz, yie daaih mingh baaix zaangc Tin-Hungh, mv maaih lorqc. Mbuo bangc mbuo maaih zuiz wuov zanc, mbuo zuqc mingh sienx kaux Yesu. Mienh muoz mbuo hnamv taux naaiv oc, bangc mbuo maaih zuiz, mbuo za'gengh mingh lorz Yesu hnangv, lorz Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz gorngv zuov hnangv hnoi yie ziangx liuz yie mv zoux zuiz daaih mingh lorz Yesu. Mbuo aqc nyei. Mienh muoz jangx taux naaiv yie gorngv nor yaac camv nyei lorqc, mv baac yie gorngv mbuoqc naaiv bun mienh muoz mbuo i norm waac-fangx waac-gouv hnangv bun mbuo jangx taux gorngv, da'yietv norm se jangx taux mbuo nziouv naaic mbuo tengx ninh nor mbuo zuqc benx nziouv, hnangv nziouv nor haih tengx ninh mbuo gaeng. Mv baac yie gorngv taux yie mv diuh gouv se nqa'haav yie buatc mv norm ninh mbuo gaeng, gaeng norm nangh nzung gaeng mingh nor yie nyupv mingh dorh biaav tiux an jienv ninh mbuo kuotv ndaangc. Yie nor yie hnangv nor zoux mv baac mbuo nyei Tin-Hungh ninh buatc mbuo zuiz hlo haic nor ninh daaih benx mbuo baamh mienh, daaih benx baamh mienh daaih tengx ninh mbuo. Hnangv jangx wuov Singx Nzung Sou, wuov I^saa^yaa 53 gorngv wuov deix jauv nor, ninh saeng gorngv mi'aqv. Yie mv gorngv, tov mbuo jangx taux mbuo ih hnoi zuqc daaih lorz Yesu, ninh daaih benx baamh mienh. Hnangv nor hnangv oc. Laengz zingh camv. Ga'kaeqv meih zanc-zanc mv hnangv naaic haah, mv deix kungx mingh dorv laanv mv kangv zoux gong, mingh mborqv ziepc nyeic fai mingh gueix nangh nzung haah. Yie saeng gorngv naaic yie jangx, yie buatc fangx nzengc lorqc, yie buatc fangx nzengc. Zinh ndaangc yie mv baac hnangv nor, buatc nduov nziouv gaeng nangh nzung bieqc ninh mbuo kuotv aqv, gorngv yie tengx nyei, yie tengx njapv deix mingh dapv jienv ninh mbuo kuotv. Yie saeng gorngv taux naaic yie gengh jangx duqv, jangx duqv zinh ndaangc nyei, jiex daaih nyei maengc haic, laengz zingh. Lengc jeiv nyei fin-saeng gorngv orqc, Yesu cuotv seix daaih benx baamh mienh weic ninh oix tengx baamh mienh. Mbuo ganh baamh mienh mv haih tengx duqv mbuo baamh mienh. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh doz cingx daaih oix zuqc cuotv seix jiex naaiv baamh gen daaih benx baamh mienh cingx daaih hiuv duqv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx liuz, cingx daaih daaih tengx mbuo, cingx daaih daaih lorz mbuo. Yesu cuotv seix daaih benx baamh mienh weic tengx mbuo. Hnangv naaic nor gengh oc maaih eix leiz oc bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic nor Christmas se Yesu cuotv seix oc njiec taux baamh gen daaih benx baamh mienh weic njoux mbuo lungh ndiev mienh hnangv jangx yiem gorn njiec gorn nor. Mv gunv oc mbuo ziouc dongh waac se dongh Yesu, Yesu oc se dongh Njoux Ziouv wuov norm mbuox liuz cuotv seix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh leih ndutv zuiz oc. I^maa^nu^el, Tin-Hungh yaac caux mbuo yiem oc. Tin-Hungh yaac zoux duqv nyungc-nyungc se aengx mbuo aengx duqv juangc jienv hoqc hiuv oc camv nyungc nyei. Yesu se cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv ga'naaiv nor mbuo nqa'haav laai mbuo aengx juangc jienv maaih diuh nzung orqc. Hnangv naaiv nor maaih diuh nzung nor mbuo aengx muangx liuz diuh nzung liuz dangh mbuo juangc jienv daux gaux, daux gaux weic deix orqc. Hnamv jienv gorngv yiem naaiv deix qangx, yiem naaiv Christmas nyei qangx naaiv, mbuo oix bun kuv fienx duqv zunh cuotv mingh, zien nyei jauv duqv zunh cuotv mingh, bun bun lungh ndiev mienh zieqv duqv taux Christmas nyei eix leiz. Liuz dangh nqa'haav laai mangc gaax, yie fu fin-saeng aengx oix nzutv zunv orqc yiem ih muonz mbuo nyei Yesu cuotv seix nyei hnoi orqc. Zanc fin fin-saeng aac, yie mbuo bungx diuh nzung bun meih muangx oc. Ninh yiem jienv naaiv nyei haaix, zanc fin fin-saeng aac. Laaih ninh gorngv mbuox yie gorngv, ninh gorngv ninh zuov jienv muangx diuh nzung, ninh jiu-baang baaux lorqc. Naaiv ninh gorngv ninh mv duqv kungx bieqc. Fin-saeng aac, yie mv duqv kungx bieqc oc, mv baac yie mangc yie wuov Facebook naaiv, ninh oix muangx diuh nzung. Hnangv naaiv mbuo bungx diuh nzung bun ninh muangx oc. Za'gengh naaiv diuh nzung naaiv eix leiz longx haic laaih, za'gengh eix leiz za'gengh longx haic. Yaac wuov mienh baaux nyei mienh lorqc za'gengh camv orqc, buatc ninh jiu-baang za'gengh hlo, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo muangx diuh nzung oc. Mbuo dorn mbuo mingh zipv jienv nzoih mingh, mingh beiv deix, haaix dauh mingh nzuonx mingh beiv deix. O, laah, mbuo mbaix deix buoz bun mbuo oc, laah. O, gengh baaux duqv longx haic, mienh yaac gengh camv oc. Leiz-baaix dorngh yaac nzueic, gengh bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc haic oc. Mbuo mienh muoz, mbuo mangc nyei mienh oc, oix zorqv deix hnyouv qaqv bun mbuo nyei naaiv oc, Đắk Nông se jiu-baang oc. Oc, naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, jiu-baang doic ninh mbuo duqv mbenc nzung kuv muangx haic bun mbuo. Mv gunv jangx wuov oc, Đắk Nông se jiu-baang, Portland jiu-baang caux jienv Naa Haengc jiu-baang, zorqv deix hnyouv qaqv bun ninh mbuo oc, mienh muoz. Oc, zorqv deix hnyouv qaqv bun ninh mbuo. Zanc fim fin-saeng mv baac zatv mbu'ndongx nyei bun oc, ninh mbuo hieh jiu-baang nyei, buatc gorngv zanc fim fin-saeng yaac mangc jienv oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc bun naaiv deix oc, yietc zungv jiu-baang ninh mbuo, jiu-baang doic oc, ninh mbuo longc qangx, oix zuqc longc qangx. Naaiv mv zeiz hungh hec gorngv ziouc liemh zeih ziouc baaux ziouc duqv, oix zuqc zorng zuqv, oix zuqc mbenc, oix zuqc gapv zunv doic, oix zuqc mingh wuov leiz-baaix dorngh oc. Mv baac ninh mbuo duqv longc naaiv deix qangx bun naaiv deix ziangh hoc liuz aqv, oix baaux nzung hoqc Ziouv Yesu yiem naaiv Christmas, Yesu cuotv seix nyei zipv oc. Laah, mbuo zuqc tov zuiz mienh muoz yietc zungv, mbuo Taiv deic maiv yietc diuh nzung cuotv yiem naaiv dienx taaih ih hnoi. Zeiz nyei weic ziex nyungc nyei betv nyei, yie hnamv jienv gorngv hnangv caux jienv wuov deix baaux nzung guanh yiem wuov cai-doix wuic wuov gorngv oix mbenc diuh, oix lorz qangx mbenc diuh baaux diuh daaih, mv baac oix zoux gau maiv siangx daaih baaux mv duqv oc. Hnangv naaic nor, laah, wuov hnoi yaac qiex jiez gormx fungc ndau wuov oix zuqc wuov souv jienv ndau wuov, ndau wuov หน้าห้องประชุม wuov, ziangh gorn nyei nqaapv fangx wuov, bangc norm ziangh hoc baaux diuh nzung zuqc duqv mingh nyei aqv. Mbuo mv baac yie haiz nzuonx domh jauv naaic yie ganh haiz ngaengv yie ganh nqorngv lorqc, haiz qiex jiez. Ok, benx hnyouv nor mbuo aengx mbenc jienv oc, dih norm hnyangx mbuo aengx maaih nyei oc, mbuo aengx manc-manc juangc jienv oc, juangc jienv baaux nzung ceng taaih. Hnangv nor, ok, yiem norm ziangh hoc oc, mbuo oix bun oc, tov fin-saeng oc, daux gaux lengc jeiv nyei weic naaiv deix caamx, weic naaiv deix qangx oc, haiz maaih tov nor tov zanc-zanc fin-saeng oc, zanc-zanc fin-saeng aac, oc, tov longc naaiv norm qangx daux gaux weic yiem naaiv deix ziangh hoc dongh bun ziex norm dorngx, ziex norm jiu-baang, ziex norm guoqv dongh ninh longc naaiv deix qangx, longc naaiv deix caamx zunh kuv fienx, zunh zien leiz gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc oc, bun lungh ndiev mienh liuz, bun naaiv deix qangx haih bun njoux en oc, bun ziex dauh duqv zipv njoux en, duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor tov zanc-zanc fin-saeng koi maiv liuz daux gaux oc. Koi dangh maiv oc, fin-saeng aac. Nor mbuo gapv hnyouv oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Norm hlaax yie mbuo dauh dauh yaac mbenc jienv hnyouv, koi hnyouv zipv Tin-Hungh, zipv Yesu daaih zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Yie mbuo jangx taux tov Tin-Hungh tengx yiem meih guoqv nyei jiu-baang, yiem Janx-Zei, yiem Janx-Taiv, Janx-Laauv, Canada, Faa^lang^setv jiu-baang, Iu-Mienh jiu-baang, dorh jienv taux mv deix hnoi naaiv, deic-bung Janx dingc daaih longc norm hlaax benx Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi hlaax, bun norm-norm jiu-baang mv deix jiu-baang naaiv ninh mbuo mbenc zipv, mbenc wuic lorz haaix, zipv kaeqv lorz haaix, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv jiu-baang bun ninh mbuo zoux duqv jiex, mv maaih haaix nyungc la'nyauv guaax hnyouv. Tin-Hungh oix bun Ziouv nyei baengh orn taux norm-norm jiu-baang, taux dauh dauh mienh, yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, caux jienv mv gaengh sienx nyei, ninh mbuo ganh mv gaengh sienx hnangv, ninh mbuo yaac Ziouv nyei naamh nyouz, ninh mbuo mv bieqc hnyouv hnangv. Tov Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo bieqc hnyouv, bun norm-norm jiu-baang yaac haih zunh kuv fienx cuotv taux lungh ndiev, bun nyungc-nyungc mienh, nyungc-nyungc janx yaac haih hiuv duqv Ziouv, haih duqv Ziouv daaih se daaih njoux yie mbuo, daaih bun zingh nyeic, daaih bun en, daaih bun duqv njoux nyei jauv, baeqc baeqc bun. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh yaac jouh Tin-Hungh tengx jienv deix yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh naamh nyouz yiem ziex ziex norm dorngx. Ziouv tengx jienv yie mbuo mv deix fin-saeng dongh yie mbuo bieqc wuic, bieqc naaiv Zoom nyei, Kaeqv fin-saeng mbuo, Laauh fin-saeng mbuo, Yaac Fuqv fin-saeng mbuo, Guv-Lengh fin-saeng, Zaanh Fim fin-saeng mbuo, tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo mbenc gong faang mbienc, maaih cong-mengh, tipv cong-mengh, tipv za'eix, tipv qaqv. Ninh mbuo, yie ziux yie ganh mangc se ninh mbuo gengh tiux camv, gong camv. Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc oc. Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo, bun cong-mengh, bun za'eix, bun noic, suonc zingh suonc ei nyei fu-sux Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv deix fin-saeng maaih noic, maaih Ziouv nyei gong, zunc Ziouv nyei gong, taux norm dorngx dongh wuov mv gaengh jiex hnyouv oix zipv Tin-Hungh wuov deix. Gorngv Ziouv za'eix nor, Ziouv haih bun ninh mbuo oix jiex hnyouv aqv, bun ninh mbuo jiex norm Christmas naaiv bun ninh mbuo maaih camv nyei lungh ndiev mienh mv gorngv haaix dauh zungv oix jiex hnyouv zipv Yesu, oix jiex hnyouv maaih baengh orn hnangv yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Tin-Hungh nduqc dauh zoux duqv Ziouv naaiv oc. Tov kaux meih, tov kaux meih bun yie mbuo nduov zanc-zanc mbenc jienv hnyouv zipv njoux Ziouv, zanc-zanc yaac mbenc jienv hnyouv oix zunh Ziouv nyei kuv fienx, bormx lungh ndiev, buangv lungh ndiev, ceng meih Tin-Hungh. Tov kaux Ziouv, tov ceng Ziouv, Ziouv haih zoux duqv deix sic hnangv yie mbuo ganh se hngongx nyei yaac mv haih zoux, haih zoux diqv dien, mv baac mv camv yietc deix, dongh oix zuqc zoux nyei, yie mbuo yaac mv haih zoux mv mingh. Tov Tin-Hungh tengx cong-mengh, tengx dauh dauh oc. Yie mbuo maaih qaqv oc yiem Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv zipv taaih, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, ceng Tin-Hungh. Yesu nyei singx mbuox, naaiv tov Ziouv daux gaux Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zanc fin-saeng. Hnangv naaiv oix bun orqc yiem fuqv fin-saeng nqa'haav laai nzutv zunv yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou liuz aeqv, nzutv zunv liuz, aengx jiu tong diqv dien oc. Hnangv hnoi hmuangx oc, leiz-baaix hnoi muonz orqc, mbuo aengx maaih nzuonx daaih aengx buangh nzunc doic oc, ga'kaeqv hnangv nor. Ndau wuov, laah, ndau wuov, Yunh Sin fin-saeng, weic zuqc naaic doix jienv Yesu cuotv seix hnoi 25 naaiv, 12 hlaax 25, 2022 naaiv nor, mbuo oix heuc ndau wuov Yunh Sin fin-saeng aengx daaih borqv deix ndau wuov Yesu cuotv seix hnoi nyei jauv-louc zien nyei nyungc aqv. Ok, hnangv naaiv nor mbenc jienv oc, leiz-baaix hnoi orqc, lungh muonz zanc fih hnangv nyei orqc, mbuo aengx zuqc nzuonx daaih buangh doic. Nziex wuov, fin-saeng nziex yiem jienv naaiv Taiv deic, nziex mbuo aengx jiez gorn gauh nziouv deix orqc. Hnangv naaiv nor mbuo hnamv daaih nziex siec norm bienx mbuo haih jiez gorn fai hnangv nor mbuo aengx mbenc jienv oc, aengx daaih buangh doic orqc. Hnangv naaiv nor liuz aqv, yiem naaiv ih muonz nyei gong-bou mangc gaax oc, yaac fuqv fin-saeng oix maaih hnyouv nzutv zunv liuz yiem naaiv ih muonz mbuo nyei. Se maiv hiuv aqv, nduov, oix tov Tin-Hungh bun mienh muoz duqv nduov zien orn-lorqc baengh orn yiem naaiv Yesu cuotv seix hnoi aengx bieqc siang-hnyangx caux jienv oc. Tov Tin-Hungh ziux goux mbuo, bun mbuo nduov maaih Tin-Hungh nyei zien baengh orn caux mbuo yiem. Jangx jienv gorngv Christmas nyei leiz se longc jienv jiex se Ziouv Yesu oc. Mbuo hoqc Yesu cuotv seix, mbuo daaih zuqc nduov bun Yesu nyei jauv-louc, daaih benx Yesu nyei jauv-louc benx da'yietv oc. Weic zuqc ninh cuotv seix se maaih naaiv Christmas hnoi. Hnangv nor nduov Ziouv Yesu nyei mbuox, benx Njoux Ziouv, njoux mbuo lungh ndiev mienh. Ninh benx Tin-Hungh dongh laengz daaih caux mbuo yiem, I^maa^nu^en. Ninh yaac benx Tin-Hungh dongh mbuo maiv nyungc ninh maiv haih zoux, ninh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Hnangv naaic mienh muoz dongh wuov buangh kouv fai buangh aqc fai buangh you-nzauh fai bueix njormh fai maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo ganh mv haih liuc leiz mv tong, yaac oix tov orn hnyouv mienh muoz daaih kaux Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Yesu, maaih mienv hoic fai maaih dongh wuov baengc tongx dongh wuov mbuo ganh mv hiuv duqv, ndie-sai yaac mv haih tengx mbuo zorc. Liuz aeqv, ndie-sai yaac lorz mv buatc gorn-baengx, mbuo yaac benx jienv kouv jienv kuonx jienv mbuo nyei maengc wuov, se dongh wuov daaih lorz Ziouv Yesu oc. Ninh benx mbuo nyei Ziouv oc, ninh haih njoux mbuo. Ninh yaac haih ndau wuov maaih lingc maaih hatc maaz haih zorc mbuo. Maiv kungx oix zuqc sienx kaux ninh, bungx hnyouv ninh, goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih kaux ninh, ninh daaih taaih ninh, duqv ninh korv-lienh mbuo, haih njoux mbuo, duqv Christmas nyei hnoi nyei eix leiz benx ziangh zien yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Ok, naaiv setv mueiz oc. Tov yaac fuqv fin-saeng oc, daux gaux weic mbuo aengx buang waac orqc, mbuo yietc zungv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv muangx, haih duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv orqc. Diex Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo duqv juangc yiem naaiv taux Yesu cuotv seix nyei zipv. Diex Ziouv aac, yie mbuo yietc zungv se jangx taux meih nyei en, jangx taux meih nyei hnamv, dongh gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nduqc Dorn ceix bun yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh maaih Ziouv Yesu, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo daaih njoux yie mbuo, bun yie mbuo mv zuqc mietc ndortv deic-nyuoqc, mv baac bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Diex Ziouv aac, tov Ziouv nyei baengh orn caux mienh muoz yiem. Tov Ziouv nyei qaqv nyei lingc caux mienh muoz yiem. Tov Ziouv nyei I^maa^nu^en nyei Tin-Hungh tengx yie mbuo, tengx Ziouv nyei naamh nyouz oc, yiem norm-norm dorngx, dongh tengx ninh mbuo benx mbuoqc horngh haic nyei caangh laangh nyei Ziouv, tengx jienv ninh mbuo hnoi-hnoi. Diex Ziouv aac, aengx tengx benx jienv wuov yietc liuz nyei Die bun taux yie mbuo yietc zungv, benx wuov baengh orn nyei hungh dorn bun taux yie mbuo yietc zungv. Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei lingc, dongh wuov ziux goux yie mbuo nyei lingc, yienx yie mbuo nyei lingc, dorh yie mbuo ndorm muonz jiex naaiv bieqc siang-hnyangx 2023 nyei hnyangx. Diex Ziouv aac, bun yie mbuo hingh jiex nyungc-nyungc hungh orqv nyei baengc la'haaix, maaih baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, juangc jienv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor laah, nqa'haav laai mbuo muangx diuh ndau wuov Lai Gueix Muoc nyei nzung oc, ninh baaix taux ndau wuov Yesu cuotv seix nyei nzung. Hnangv nor mbuo nongc nor ziangh hoc bye bye mienh muoz oc laah. Wuov lengc jeiv nyei mbuo jangx taux norm hlaax nyei ih hnyangx nyei gong se mbuo dorng ndongc naaiv faix liuz, mbuo 25 wuov hnoi mbuo aengx buangh liuz Christmas liuz mbuo 30 naaic hnyangx-dueiv nor mbuo dingh orqc. Hnyangx-dueiv 30 wuov hnoi nor, 30 liuz mbuo buangh doic bieqc siang-hnyangx saeng-luoqc wuov hnoi jiex nyei fai? Ndau wuov 30 mbuo duqv buangh naaic fai buangh nyei nor, laah gaengh hiuv jangx naaic duqv yaac. Mbuo daaih mv duqv gorngv liuz naaiv hnamv daaih benx hnyangx-dueiv bieqc siang-hnyangx mbuo yokv njorh mingh siang-hnyangx aqv fai orqc, saeng-luoqc wuov hnoi orqc, 2023 orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Mbuo zoux daaih duqv mbu'ziex hnyangx orqc, laah i hnyangx saah? Aav lamh duqv i hnyangx lengh deix, aav lamh duqv i hnyangx orqc, mbuo nyei dienx taaih nyei gong yiem naaiv Facebook. Meih naaic jangx duqv naaic lauh laeh, buatc jangx hngongx nzengc. O, taux faah hlaax naaiv buangv i hnyangx orqc kaeqv? Zeiz lorqc, zeiz lorqc, hiuv duqv faah hlaax, i hnyangx lengh deix. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv nor meih mbenc jienv oc laah, taux faah hlaax borqv i hnyangx nor mbuo haiz maaih hnangv nor houc fai? Houc borqv i hnyangx. Se hnangv nor mbuo nongc norm ziangh hoc bye bye mienh muoz oc laah. Merry Christmas oc, Merry Christmas. Buangh oc. Njoux Ziouv Yesu yiem naaiv cuotv seix, Ziouv gouv daaih tengx lungh ndiev baamh mienh. Ziouv gengh korv-lienh hnamv haic baamh gen, weic Ziouv njoux en mbuo duqv bungx nqoi. Tin-Hungh gengh oix fungx ninh ndoh donv, jaa-jiouv. Njoux Ziouv daaih njoux weic maaih mbuo zuiz, bun mbuo haih puix jiu tong Tin-Hungh. Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv oix daaih cuotv seix, laengz guangc Ziouv nyei kuv yiem nyei dorngx, jiex naaiv baamh gen benx baamh mienh dorn, guangc kuv yiem dorngx daaih njoux baamh mienh. Tov meih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Yesu, caangh leiz baaux nzung houc Ziouv cuotv seix, ziqc duqv taaih ceng wuov dauh Yesu. Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv oix daaih cuotv seix, laengz guangc Ziouv nyei kuv yiem nyei dorngx, jiex naaiv baamh gen benx baamh mienh dorn, guangc kuv yiem dorngx daaih njoux baamh mienh. Tov meih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Yesu, caangh leiz baaux nzung houc Ziouv cuotv seix,